Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia, tudo algen na fuso horário diferente. Hoje nu sa ta ben analiza última cartada di Ulisses Correia Silva ta trosa di emigranti di Merka. Gentis, N kre pa tudu algen di Merka sabe ki Ulisses ta tratau di palhasu. Tudu algen. Guvernu di mpd trata-nu di nu ka ten nun valor. Es ka tevi rispeitu pa kel kumunidadi li ki é más grandi di ki populason di Kabu Verdi. Nton, oji é 1 di abril. Ulisses, abo é ka mintirozu 1 di abril nau, abo é mintirozu anu interu. Ulisses fadja se última kartada, se última jugada ku Merka más un bes. Na porta di ileison, Ulisses torna konta mintira. Vou di Merka ke pa realizaba onti, Kenha ki ta fla-m kuantu pasajeru ki ba Kabu Verdi onti di Merka pa Kabu Verdi na TACV? N tene tudu dukumentáriu. Nton, N sa pidi nhos pa nhos konpartilha. Gentis, dimás é dimás, ok? Dimás é dimás. Nu ka pode situason dimás. Nu ka pode, gentis. Nu ka pode aguenta más es situason. Nu ka pode aguenta más es situason di governu ben ta ngana-nu desdi 2021 até 2026. 5 anu di mintira. Kel-li é ka di 1 di abril. Gentis, nhos konpartilha vídiu. Pa tudu algen konpartilha vídiu. Pamodi dimás e dimás. N ta ben poi uns vídiu nhos ta pode odja, ok, gentis? N kre pa nhos tudu konpartilha es vídiu. Tudu algen pa konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha es vídiu li. Pa tudu mundu konpartilha es vídiu li. Guvernu di Kabu Verdi ben ta ngana-nu 5 anu di un voo di Merka pa Kabu Verdi. Ulisses ka ten respetu pa imigranti di Merka. Ulisses, Ulisses disvaloriza kel maior komunidadi migratória di Kabu Verdi. É un país, Stadus Unidus, país di primeru mundu, puténsia di mundu. Anos é un imigranti, nu vira Úniku país ki ka ta valoriza-nu é Kabu Verdi. É Ulisses Correia Silva. Tudu guvernu na mundu ta valoriza-nu. Na Fransa, guvernu di Merka ta valoriza kabuverdianu. Na Purtugal, guvernu di Merka, di Purtugal ta governa, ta valoriza kabuverdianu. Na Itália, na Inglatéra, na Suísa, na tudu país di Europa. Na Merka, kabuverdianu Nu ten un sidadi ki é un kapital di diáspora, ki é Brockton. Nu ten ma populason ku Kabu Verdi na Merka. Ulisses Correia Silva, bo é, abo é asasinu di povu di Kabu Verdi. Abo é disgrasiadu. Nhos konpartilha, gentis. Gentis, nhos konpartilha es vídiu i ben kumesa. N sa pidi nhos pa nhos konpartilha, konpartilha, txoma minis, pamodi tudu guvernu na mundu ta rispeta-nu. Úniku ki ka rispeta-nu é Ulisses Correia Silva. Ulisses, abo é mintirozu men. Bo ka ten vergonha propi. Ulisses, Ulisses, N sa fla-u kel-li na bu rostu. Ami dia ki N kontra ku Ulisses, Deus ta djuda pa N ka txeu na guvernu propi, pamodi N ka sabe si di na kes 2 mes nu pode inkontra. Ma Ulisses akredita pamodi mi N ta txomau pa bu noti fla ma omi nho e mentirozu propi. Si N podia ratxa nho un 2 bafatada N ta ratxa nho. Ka nhos fla N da agresivu nau. Mal ki Ulisses faze pa imigranti di Merka di kel-li nunka nu oia na stória di Kabu Verdi. Nu ku el ku Carlos Veiga, nu ku el ku Zé Maria Neves. Ulisses, abo é disgrasiadu propi. Bo ka tene, Ulisses ka tene vergonha na rostu. Abo é mintirozu propi mesmu. Nhos konpartilha, gentis. Pa tudu mundu konpartilha. Ulisses meste pega. Gentis, na lingua di nos tera nu ta fla, ora ki algen ka sabe pega pa sota. É pa tudu imigranti fazeba un grevi kontra es guvernu li. Ma imigranti, komu imigranti ka ten kabesa, ami N sta li ta poi imigranti lus, sen N fala nhos na bilheti di pasajen ki bendedu sen avion, sen vou. Mo, mo Ulisses Correia Silva meste ba kadia, gentis. Ulisses Correia é disgrasiadu, brother. Ami di kel-li nunka N odja. Tudu dinheru ki es ta roba povu di Kabu Verdi, tudu dinheru ki es ta roba imigranti na alfândega, inda el ta bende-u bilheti sen avion. Abo ta bende algen bilheti sen avion? Si Delta ki bende bilheti, el ta leba-u. Si Swiss ta leba-u. Si un kalker enpreza ki bende-u bilheti. Agora, nos nunka nu foi robadu pa ninhun kanpani di aviason. So nos nos TACV, ki é di guvernu di Kabu Verdi ki ta adiministra, úniku enpreza ki roba-nu na mundu é enpreza des guvernu. Nau, ó Lika, é ka si ki é guvernu di nos téra. José Maria Neves ka bende ningen bilheti sen avion. Carlos Veiga ka bende ningen bilheti sen avion. Bu moti? Guvernu di nos téra nau. Guvernu deveria trabadja más, mas kel di Ulisses Correia kel é ka guvernu, kel é guvernu, kel é ladrons. Kel, kel, é, kel é disgrasia propi. Gentis, vídeo inda ka kumesa nau. Nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha, gentis. Pamodi é lika, é, é nos di Merka ki tene es abuzu li di bandidus na Kabu Verdi ta trosa ku nos. Kes ki debe sta na kadia. Kes rapaz ki rapatiadu di Merka ten mas valor di ki kes gentis la. Pamodi es ti rapaz ki rapatiadu es roba dinheru. Pamodi Merka ta daba ta daba 10 mil dóla pa kada un di kes rapatiadu pa pode ba reinisia vida na Kabu Verdi. Es roba ti rapatiadu di Merka. Governo di Ulisses Correia nhos é mo nhos é bandido mo mi ten certeza Deus sa ta odja nhos justiça divina ka ta fadja nhos acredita gente agora N ka sta ben briga ku ninguém não pamodi ami N ka disrespeta nhos nhos dexa Yuka sta la Cabo Verde dexa la Cabo Verde Yuka bai na otu avião Yuka ta trabadja na aeroporto el pode entra na avião e bai na kalker avião ki ten Bai abo go, sai di Merka ba Kabu Verdi. Sai ba bai, bai. Ba toma TSV la aeroporto. Dja nhos kompartilha, nhos kompartilha vídeo. Pa tudu mundu kompartilha. Pa tudu mundu kompartilha es vídeo li. N ta pidi pa tudu mundu kompartilha es vídeo li. Tudu algen konpartilha. Gentis, nhos tag nomi di algen pamodi Ulisses disrespeta-nu nos tudu. Nos maior inimigu ki nu ten é Ulisses Correia Silva. Nunka Kabu Verdi, bon, Iron nunka ataka-nu, Israel nunka ataka-nu, Líbia nunka ataka-nu, Venezuela nunka ataka-nu, Áfrika di Sul nunka ataka-nu, Guiné nunka ataka-nu, ka ten un país ki ataka-nu, ka ten un país na mundu ki ataka Kabu Verdi. Nos maior inimigu é ken ki ta governa país ki ta ataka nos, ki el é nos governanti. Ki MPD, MPD ki é maior inimigu di povu di Kabu Verdi. MPD, nhos, bon, nhos é, nhos é duedu propi. Mpd ta ataka ti mpd konta mas ku Kabu Verdi. Mpd komu nhos ka ten konsiderason pa povu di Kabu Verdi. Gentis, live ora ki N kumesa N ta da nhos tudu justifikason, ok? N ta da nhos tudu justifikason pamodi Ulisses Correia Silva tratau, tratau nen ka di mininu. E tratau di idiota. Bo ki sa ta odja video, Ulisses tratau di idiota, bo, bu mai, bu pai, bu fidju, bu irmon, bu maridu, bu bu subrinhu, bu familia. Ulisses trata nos tudu di idiota. Anos é idiota pa Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva ka valoriza kel kel populason ki ta poi dinheru na Kabu Verdi. Ulisses, abo é disgrasiadu propi. Odja kantu bidon ki imigranti di Merka ta manda. Nhos odja na kel prublema na na Covid 19 kantu dinheru ki nu manda pa Kabu Verdi. Nhos odja prublema di kel xuva na Son Visenti kantu produtu ki nu manda. Es roba-nu ti produtu ki nu manda koitadu. Bai un avion di produtu li guvernu di MPD roba. Es ba poi avion xinta la sal. Ulisses Correia Silva. É kontra diáspora kabuverdiana. Governo di MPD é kontra kel ki más ta poi dinheru na Kabu Verdi. Ok, xa-m aseita, xa-m aseita kel algen li pa N odja si el konsigi entra na live. Si bu konsigi entra, parabéns. Ok? Mister Alex. Nton fala la para li N odja li si ni. U pode, u pode fika à vontade pa kuzê ki u kre fla. Ó, Xa-m pessoal, faze un tudo bem? pergunta. Xa-m faze un pergunta primeru. Oji é 1 di abril. Kuzê ki bu ta atxa des 1 di abril li di voo nu tinha 31 di, di marsu ki nu spera últimu kartada di Ulisses Correia Silva voo ka ten nen 1 di maiu, nen 1 di abril, nen 1 di, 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 di ninhun, ka ten un, ka ten un, ka ten 31. Kuzê ku ta Ah, fla-nu sobri kel-li? Alex, ah, boa tarde. Está na trabalho, sou um bocado longe. Ah, N entra bu live só pa N fla ma oji é 1 di abril más sábi do mundu. Pamodi ki N ta fla ma é 1 di abril más sábi do mundu? Pamodi oji ta fladu ma é dia di konta mintira. Ma povu di Kabu Verdi ka dexa Ulisses konta-l mintira. Pamodi dja nu sabia ma avion ka ten. Nton e ka konta-nu mintira. Pamodi ki N ta fla ma e ka konta-nu mintira? Pamodi ka parse un algen ki kunpra pasaji ki kridita na si mintira. Pamodi e ka sa ta konsigi ngana ningen mas, ok? E ka sa konsigi ngana ningen mas. Pa bu odja na Facebook, ningen ka faze nun tipu di manifestason, ningen ka fala nada. Pamodi es pensa ma es ta kontinua ta trata algen di stúpidu. Oji go nu mostra-s ma nos ki ta trata-s di stúpidu, ok? Poi Ma kanbra nos un kuzinha, vira kanbra un kuzinha más pa baxu ku ta parse más midjor. Sin. Mas vira No. más inda, poi más, pamodi nu sta nos dos, ki bu kabesa ta fika ta parse más. Ah, Ok. si, própi. Ah, si. Nton, i oi, povu, povu di Merka mostra-s ma ka ten ipótisi pa nu kontina ta kai na ses mintira. Nton, kel 1 di abril li ka ta ka panha oji. Bo dja nu sabia ma avion ka sa binha. É kuza ki bo dja flaba dos mês antis. É kuza ki mi dja N flaba. Ok? É pur isu ki ningen. Ka sa ta obi, sa fitxadu. Son sa fitxadu. Algen kre txoma-u. Son sa fitxadu, son sa fitxadu, bu son. Sai bu torna entra, sai bu torna entra. Son sa fitxadu. Ulisses fitxou son. Son ka sa sai, mo, son ka sa sai. Nsa ta fla, para n odja, para n odja. Fala. Não, som ka sa sai, mo, som ka sa sai. Torna txoma, torna txoma, yeah. Gente, gente, gente. Sai bu torna entra, gente, gente, nhos obi li, nhos obi li. E, gente, e Ulisses Correia Silva, kuzê ke faze pa povu di, di, di Amérika é triste e lamentável. E panha povu, e poi povu ta sunha, e poi povu ku speransa, e poi povu ta akredita, e poi povu ku vontadi, Un povu ki ten dinheru, un povu ki pode kunpra bilheti, un povu ki ka meste vistu pa ba pa Kabu Verdi. Ulisses, abo é disgrasiadu pa. E poi algen faze planu, e poi algen mete pa féria na trabadju, e poi algen organiza família pa pode bai, paga tudu dívida ki ten di paga. Gentis, Ulisses é disgrasiadu papia. Ya, Alex. Ya, pode papia. Sin, N fla-u, kel-li dja, kel-li ka ta konta na 1 di abril. Pamodi si mintira ka sa pasa más, Alex. Bo kema ka sa pasa. Ses mintira ka sa pasa pa nun ladu. I dipôs, Alex, uh, Ulisses dja bota toadja. Você ntende? Kel lista ki ali Ulisses apresenta la, dja bota toadja, dja, dja, dja fla, ok, dja N perde. Você ntende? Pamodi si Ulisses. i ka ka akreditaba ma es ta perdeba ileison, e ka ta mudaba i e ka ta mudaba kes ministru la pa ben ser diputadu. É sima ki bu dixi di bu dixi di kabalu pa fika na buru, bo kel é modi? Não, kel é bu fika na buru não, bu fika pé na txon. Sin. Nton, oli si dja bota toadja, pamodi é tantu mintira, é tantu falta di ruspetu pa kabuverdianu, ok, ki dja gosi, ami na nha pontu di vista, N ta atxaba ma si el era un omi ki dignu, un omi ki ten karáter, el ka divia nen kandidataba, pamodi pa tantu kuza ki kontise, tantu kuzas ki el faze kabuverdianu, el ka divia, el ka divia nen kandidataba, ka divia. Pronto, el ta tenta eleji, tenta eleji komu diputadu, ma el si ka sa fika diputadu nau. Não, ami N ka sa ntende, N ka sa ntende nada di Ulisses, pamodi Ulisses, el se ka sirvi pa primeiro ministro, el ku puder ago el ta sirvi na oposison, el se el ki mata povo, el ki tra agu, el ki tra luz, el ki tra gás, el ki tra gesso, el ki tra anestesia, el ki tra tudo E dipôs ten más un kuza. Kes deputadu. Tudu dia, tudu dia, Aí es própi menti, sima es ta fla, es sa ta, es sa ta, es sa ta purba di ses venenu. Pamodi tudu kuza ki es fla sénpri ta ben a kontráriu. Oia, oia na kuza di mininu Dáriu, ok? Kel-li, abo nu sta na Mérka, ami N sta na Mérka. Kel-li sta na Mérka, algen dja, algen dja sta xintadu na tribunal, ok? Algen dja perdeba si lisénsa i família ta suaba munti dinheru. Pamodi nos nu sabe ma na Mérka kel-la ka ta pasa, ok? Ma la na Kabu Verdi es ben fazedu un kumunikadu, gosi di go, tudu algen sa ta spera kumunikadu di Ministériu di Saúdi, kumunikadu ka ten. Bu sa ntende? Nen pa es ben, pa es ben pidi diskulpa, ok? Pa es ben pidi família di, di, di rapazinhu diskulpa, pa es ben pidi rapazinhu diskulpa. Abo bu ka di ki ta vive, ken ki ka ta vive, bu sa ntende? Nton a es, a es, a es ses maldadi dja ultrapasa, bu sa ntende? Dja ultrapasa. Nton úniku kuza ki bai, ma bai li pa ka ben nunka mas, pamodi no un bo li pa ka ben nunka mas, txiga, ki ben, na oposison mas ka txiga. Sim, yeah. Ok, man. Som di bo sta sem mariado, sa ta tranka. Bu tene Sim, mau conexão. pamodi N sa, N sa lonji, N sa lonji dipôs nu ta fala pamodi Ok, kusa ta valeu. perta. Thank you, Nton N ta thank you pa bu kontinua ta bu live. apresentason. Continue. Tá, Ok, thank you, thank you. tchau, tchau. Gente, sima nu sa ta odja li, ka Alex, ten un... tranla, Ah, tranla. pantro. Yeah, ok. Yeah. E var change for this one. Remove rest. Gents, ka ten un imigranti di Merka, N ka sta fala di Europa, di Europa nhos, nhos na Europa nhos sabe kuzê ki nhos ta pasa, ka? Ka ten un imigranti di Amérika ki sta kontenti ku es guvernu li. Ka ten un imigranti di Amérika ki kel guvernu li ka ngana. Ulisses Correia Silva, bo é irresponsável. Bo bu ka ten noson kuzê ku faze. Ma nu en odja notísia pa nu pode ntende midjór. Ok? Nu en odja notísia pa nu pode ntende midjór. Nu obi. A TACV deverá. O primeiro-ministro acredita que até ao final deste ano a TACV deverá retomar os voos para os Estados Unidos da América, restabelecendo uma das ligações mais aguardadas pelos imigrantes na diáspora. Intenção manifestada durante o encontro com os investidores na Cabo Verde Investment Forum de Boston. Ulisses Correia Silva aventou inclusive a hipótese de uma outra companhia aérea entrar na rota Praia-Boston. O primeiro-ministro José Ulisses Correia Silva, na sua intervenção no Fórum da Cabo Verde Trade Invest em Boston, apontou a melhoria da conectividade entre as ilhas e entre o país e a sua diáspora como uma das prioridades do seu governo. A retoma das ligações com Boston por parte da TACV merece atenção especial do governo, que está a criar as condições para que ainda este ano a ligação seja retomada. Se com a retoma dos voos de e para Boston por parte da TACV, o mercado étnico nos Estados Unidos poderá ficar satisfeito, já para incrementar o turismo é necessário mais. É nesta perspectiva que o primeiro-ministro José Luís Correia Silva manifestou o desejo de não só ter a TACV na rota entre Cabo Verde e Estados Unidos da América, mas também ter outra companhia, como a JetBlue, por exemplo. Gentis, N ta torna kontinua. Nhos odja ti undi ki Ulisses é kapás. El fla non so di tinha vou di TACV di Merka pa Kabu Verdi, ma tanben E ta kre, e ta, e sa ta pensa tanbe na poba Jet i JetBlue pa viaja pa Cabo Verde. Nu ta tinha dos, dos empresa di aviason, ou dos empresa di, di voo, ki é aeroline, pa voa pa Cabo Verde na dentro di 2026, antes di mandato, fim di mandato. Kuzê ki nhos ta atxa di Ulisses Correia Silva? Nos ki sta na Merka, nhos responde-m. Kuzê ki bu ta atxa? Xa-m splika nhos kuzê ki Ulisses faze. Ulisses é un irresponsável pamodi e poi família ta prugrama se féria un anu interu. Ma bo ka ta ba féria na Kabu Verdi di un óra pa otu. Bu ka pode faze kel-li na Mérka pamodi na Mérka tudu algen ten responsabilidadi. I féria di Mérka é 15 dia, 20 dia. Mérka ka ta dadu un mês di féria, nau. Mérka pode ten un mês di féria é difísil. Pamodi bu ten fidju na skóla, abo bu ten mudjer, abo bu ka pode toma un mês di féria pamodi bu mudjer tanbê ta trabadja, bu fidju. Nton, Ulisses poi família ta xinta na méza ta faze budget, ki é orsamentu di ba Kabu Verdi i tanben mete papel na trabadju, tanben mininus ki sta di féria pamodi skóla ta ben kumesa. Nton Ulisses straga menti i prujetu i sonhu di un kabuverdianu di Merka, di un imigranti. Purki na Merka pa bu toma un féria bu ten ki mete papel ku antisidênsia. Nhos ta imajina kantu algen ki toma féria go ka ba Kabu Verdi? Nhos tene noson? Bu sabe kantu algen ki plania ku mudjer ku fidju pamodi bu, bu poi un féria, bu ten ki paga água, bu ten ki paga lus, muda kambra modi? Ago muda kambra. Para un exi ku mosa ta fla-m. Ago pa muda kambra, kambra sta dretu. Kambra sta dretu. Arlindo Santo, ba kata kaskadju. Kambra, kambra sta limpu. Bu tilifoni nton ki é pa muda. Nu, nu obi di dja, dja nhos obi. Nton algen ta muda. Bu ten ki poi, bu ten ki paga renda, bu ten ki paga lus, bu ten ki dexa tudu kuza pagu. Karu, kreditu card, abo bu ka pode ba pasa féria la Kabu Verdi. Sa N splika nhos modi ki un imigranti di Mérka ta vive. Tudu imigranti di Mérka bu ten dívida pa bu paga. N ka sabe na otu país é modi, modi ki ta funsiona. Acho ki tudu é kel mé. Mas na Mérka bu ten un dívida pa bu paga ti ti lixu pa N bai N ten ki dexa lixu pagu. Kontentor ki N tene na porta di nha kaza é di di meu. Nha kontentor é ka di meu. N ta paga pa N ten kel kontentor. Ah, nton Ulisses Correia Silva é mexe ku famílias kabuverdianus sen mi ka sa falau di trabalho na Cabo Verde, desenvolve, desemprego, mi ka sa falau di kela nau. Ulisses mexe ku família ki sta fora di país, ki plania, ki junta se dinheru, ki manda bidon, ki manda produtu pa es ba nkontra la Cabo Verde. Ulisses bo é irresponsável. É poi mininu ta sunha pa ba konxe se avó, pa ba konxe ses primu, pa ba konxe ses tiu, pa ba konxe téra di se mai, téra di se pai, pa ba konxe kazas di ses gentis, di ses antepasadu, pa ba konxe se ilhas di ses gentis, pa ba mar, pa ba toma banhu na sol, na sol, na mar, pa ba djuga bola, pa ba pa, pa algen ba Tarafal, ba Somada, ba Mai, ba Fogo, ba Brava, ba tudu kau Ulisses poi un kabuverdianu na Merka ta perde un anu interu di un féria planiadu un anu ku antisidênsia. Ulisses poi irresponsável propi. Anos é ka ministru ki ta txiga ta monta na avion ta bai nau. Agora, txeu algen kunpra bilheti. Na kel 5 anu li, txeu algen kunpra bilheti. Kunpra bilheti na TACV. Ten kaza ki es é 5, ten kaza ki es é 6. Kunpra bilheti go. Ago inkrivel, ka bai é un prublema, ka sin? Pamodi abo bu ta, abo ta kunpra ropa, bu ta kunpra sapatu, bu ta kunpra prezenti, bo ta kunpra purfumu, bu ta, abo ta kaba ta bai txeru maleta. Agora bu faze txeru maleta, bu fika li na Merka. Agora u ke pior? Governo di Ulisses Correia Silva é o maior ladron ki ten na stória di Cabo Verde. Agora, bu kunpra bilheti igual ka ten voo. Bu ta manda email, bu ka ta resebe ninhun resposta. Bu ta txoma na tilifoni, ningen ka ta atendeu. Agora bu ka ten, ka ta dau bu dinheru pa tras. Kual é soluson ki resolvedu pa es problema li? Governo di Ulisses Correia Silva, nhos é pa pega pa poi nhos moku na kadia. Inda sen vergonha, é ta ben poi voo, é ta prometenu voo. Gentis, é 5 anu Ulisses ta prometenu un voo di Merka. Gentis, é pamodi nos é idiota, é pamodi nos é palhasu, é pamodi nu ka ten valor. Anos nu ka bali. Anos nu ka ta obidu. Anos é ka ningen. Pur isu ki Merka debe da Ulisses MPD karton vermelhu pa toma pa, pa da PAICV tudu dos diputadu. Pamodi kel-li nu ka pasa. Mi N ka fala-u di Fransa. Nhos di Fransa, Fransa tanbe ka pode voo di Paris, ka pode voo di Marselha, ka pode voo di, di Mónaco. Também na Holanda ka pode voo di Rotterdam, ka pode voo di Amsterdam. Ah? Na Itália ka pode voo di Milano. Na Spanha ka pode voo di Barcelona, ka pode voo di Madrid. Na Alemanha ka pode voo di Munique. Na Bélgica ka pode voo di na Suíça ka pode voo di Zurique. Nha gente, tudo emigrante nu tinha nos voo ku Zé Maria Neves certo. Ma Ulisses foi irresponsável. Agora, kel-li pa nhos odja ki Ulisses, se, se, a nos ku nos dinheru, es roba-nu nos dinheru, es roba-nu nos ténpu, es roba-nu nos sonhu, purki turismu, xa-m splika nhos li, Ulisses é, é, é maior inimigu di dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Xa-m splika nhos pamodi. Kuzê ki signifika turismu? Turismu é un setor rentável ki ta envolve, o setor mais rentável do mundo e ta envolve tudo outros setores. Qual é agente mais importante na turismo? É turista. Kenha é um turista? Um imigrante. Nós a falar de nosso turismo. Nós a falar de turismo de italiano. Pamodi italiano ka ta monta TSV, es ta bai na TUI, es ta bai na ses avion. Na GT, EasyJet, tudo kes avion ki es ten. Nton, kenha é un turista? Un turista é un algen ki ta ba ta toma un disizon pur lazer, pur prazer, e ta paga pa el ba pasa mais di 24 óra fóra di kel se lokalidadi, di se kaza ki el sta. Ka inporta si mi, pur izénplu, ba Nova York, ami un turista na Nova York, purki N ta paga otel, N ta paga kumida, N ta paga transporti, N ta paga tudu. Turista é un algen ki ta disloka, ki ta pasa mais di 24 óra i dispôs e ka ta bai em mison di trabadju. Purki ninhun imigranti, N ka odja un imigranti ki ta ba Kabu Verdi ki ta ben ku dinheru. Imigranti ta ba gasta dinheru na Kabu Verdi. Kili ki é turismu. Turismu é algen ki ta, ki ta bai pur lazer, pamodi tudu imigranti ki ba Fogu, Fogu ta movimenta na 1 di Maiu, é na kusta di imigranti, é na dinheru di imigranti. Ti barku ki ta podu Praia Fogu é na dinheru di imigranti. Pamodi é imigranti ki ta leba kel tudu movimentu, é ka Kanbra Munisipal. Kanbra Munisipal ta organiza, ma ki ta leba dinheru, ki ta leba tudu kel influensia, kel movimentu di di juiz, juiza, tudu kes koza ki es ten, é imigranti. Abo bu ta poi un juiz algen na Fogu o na kel festa benderona, bu ta poi un algen juiz go, el go el sta na Cabo Verde, el pode el pode gasta 500 kontu na un festa? El ka ta pode, pamodi ta botadu dinheru. Ki dinheru ki ta botadu? Dóla. Ken ki ten dóla ta troka ta bota. Kenha na Cabo Verde ki sa bota se 2 kontu, 10 kontu, 20 kontu, 30 kontu, 40 kontu? Kenha na Cabo Verde ta rinka ki ta rinka 100 kontu pa bota pa pa algen panha, pa pode da kel kumitiva? Nton, un, un emigranti, nhos obi un koza mutu inpurtanti li, gentis, N kre. Pa N, dja nhos kre pa N ileva vídiu di un manera sen N ben ataka Ulisses. N sa ta ben fa, pa N fala di un manera tékniku, akadémiku, pedagójiku, en termus di u ki ami N forma. Mi é un tékniku di ekoturismu. N ka sa ta odja diputadu, N ka sa ta odja ningen, nun pulítiku, si bu ka ten es formason na ária pa bu pronúnsia ku profundidadi nes asuntu. Pamo N ka sa di ta kritika. Nhos kre pa N faze, pa, pa, pa N muda di vídiu di un sistema pa nhos pode, pamodi konhisimentu é idukason. Konhisimentu é un idukason. Konhisimentu é ka géra, nau. Konhisimentu é idukason. E ta abranje tudu algen. Nhos odja. Xa mostra nhos. Maior turista ki izisti pa Kabu Verdi é ka branku, é ka europeu. É kel imigranti ki ta disloka pur prazer, pur lazer i e ta ba pasa. Imigranti é difísil ba pasa féria 15 dia. E ta toma se féria e ta tenta faze-l más longu pusível, purki e sta ba se téra. Má óra ki un imigranti ta ba féria, é kel omésmu prazer ô más di ki un turista pa ba pa ba Bovista ba sal ba konxe sal di Bovista. Anos nu ka sta ta ba konxe sal di Bovista, nau. Anos nu sta ta ba nos kaza, nu sta ba nos família, nu sta ta ba nos zóna, nu sta ta ba papia nos língua, nu sta ba nos kultura, nu sta ta ba brasa mundu, nu sta ta ba anda, ni nu ka meste gia. Nu ka meste kela nau, purki anos nu sa ta ba leba dinheru pa kumunidadi. Un imigranti di mai, e ta leba dinheru pa praia, ka e ta leba dinheru pa mai. Agora, se kre ba Son Visenti, e ba Sal, e ta leba dinheru pa kes lugar la. Un imigranti di Fogu, e ta leba dinheru pa praia, poi ta txiga praia, dipôs e ta ba pa Sal. E ta pa pa Fogu, e ta dexa dinheru dentu di Fogu. I dispôs, óra ki un imigranti ta bai, tudu família ta kume na kel dinheru, tudu amigu ta kume na kel dinheru, tudu lója, tudu bar, tudu ristoranti, tudu táxi, tudu iasi, tudu na kel zóna. Purki ninhun italianu ka sa pasa 1 di Maiu, ka sa pasa Banderóna, ka sa pasa 8 di Setenbru, ninhun. Kel dinheru, abo dinheru di Sal i Bovista é konsentradu na Sal. É un otu tipu di turismu, é un turismu inportadu. Di nos é ka turismu inportadu. Di nos é un turismu di amor a Kabu Verdi. I Kabu é un turismu ekolójiku. É ka un turismu em masa. É un turismu ki bu ta ba leba família ke pamodi ku sai di país. Bu sai di país pa bu podi regresa pa bu leba kondisons. Turista ka ta leba kondisons pa Kabu Verdi. Turista ta kunpra un pakoti, e ta paga otel, E ta paga restaurante, e ta paga autokar, e ta paga transporte, e ta paga avion, e ta paga ti ti ginásiu, e ta paga show, é tudu na stranjeru. El e ta bai moda un sardinha na un lata. Dispôs e ka ta e ka ta ten kontaktu ku kumunidadi, e ka ta entra kaza di algen, e ka ta ba lugaris di koitadu, e ka ta ba horta, e ka ta ba e ka ta ba entra na boti di peska, e ka ta ba sta ku ningen, ku pintor, kanalizador, jugador di bola, pulidor, ku kes, e ka ta sta ku kumunidadi, pamodi el ta sta na otel na un mundu europeu. Ulisses Correia Silva, abo é, abo é tão mau ki bu ka ten noson di bu ignorânsia. Ulisses é ka, é ka só mau por el é mau nau, é ignorante, porque abo ora ki bu mata imigranti di Merka, bu mata, bu sabe kuzê ku mata? Bu mata kel maior receita di turismo ki ta entra na bolso di kabuverdianu, bu sabe kel-li? Pamodi kel imigranti ta faze konpra, nhos obi, el ta faze konpra, jilera ta intxi, en vez di el ba paga na otel ki el ta bai so pa el sirvidu meza, na kaza di se familia, na undi ki el bai, o na se kaza, o na kaza di se tiu, o di se primu, o di se mai, o di se pai, o di se avó, jilera é karegadu. Kantu N krê responde kel-li pa sô pa nhos ten un noson. Ninhun imigranti, el, ninhun imigranti ka ta ben ku dinheru di Kabu Verdi. Imigranti ta leba dinheru pa Kabu Verdi. Sima un turista. Turista ka ta leba dinheru pa Kabu Verdi. Turista ta leba dinheru pa otel. El ta leba dinheru pa enprendimentu oteleiros di branku, é pakoti. Imigranti ta leba dinheru pa banku di Kabu Verdi. Pamodi, imajina, bo ta pasa féria ku, ku 1000 kontu. Pa bu ten, pur izénplu, un mês, ô ô xa-m poi 25 dia, ô 500 kontu, 5 mil dóla. Kel 5 mil dóla el ta fika na banku di Kabu Verdi. Bu ta, bo, bo ka ta, bo ka ta guarda 5 mil dóla, 500 kontu na kaza. Primeru kuza ku ta faze, ta retu banku. Ki turista ki ta ba poi dinheru na banku di Kabu Verdi? Nhos responde-m. El, el ten se banku konektadu dentu di otel, ku tudu kuza, é sô pasa karton. Banku di un turista. Italianu, fransês, inglês, holandês, i, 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 alemon, tudu kes rasa ki ta voa pa Kabu Verdi, kes turista ki ta Kabu Verdi, aí es, N sta fala nhos mo, kel estudu ki N ten, kel konhisimentu ki N ten, N sta pasa ku nhos. N ka sta li ta perdi tenpu, nau. Nton, kuzê ki ta kontise? Abo un italianu ta Kabu Verdi, ten dinheru na BCA, e ten dinheru na BCN, e ten dinheru na Interatlantic, E ten dinheru na algun banku dentru di Kabu Verdi? E ka ten nau. Bu sabe modi ki e ten? É moda mi. Pur izénplu, kantu N ba Kabu Verdi, N ta bai ku un paka di dinheru na bolsu. Óra ki dinheru seka-m, pa mi kabésa N tinha ka bali ka, dinheru ta seka-m. Nton N ten, N ten kel karton, xa mostra nhos pa nhos odja. Xa-m fitxa so númeru di nha kónta ki nhos ka ta odja. Nton, N ten kel karton Visa li. Nhos sa ta odja kel karton Visa li? Di kada dinheru ki N manda, ki, bon, N ta pasa-l na, N ta mete-l na 24, é konektadu ku nha banku na stranjeru. N ka ten go nen un, pur izénplu, si N, si N ba bika, ki dinheru dja kaba-m na banku, na Kabu Verdi. Kaixa Ekonómika nha dinheru dja kaba, Interatlantik dinheru dja kaba, ki N poi, pur izénplu, ami óki N, óki, óki un imigranti a Kabu Verdi, Ulis, Ulis é disgrasiadu, Ulis, abo é un asasinu, Ulis é un asasinu, e ta distrui tudu. Nhos odja, agora ki un imigranti a pasa féria, Sin ki bu ta txiga oji, manhan, kel dinheru ki bu tene na bolsu, kuzê ku ta faze? Bu ta troka, bo ka ta poi paka di dinheru na kaza. É ka konvinienti. Nu ten dinheru, nu ta ba na banku, nu ta skodje nos banku, nu ta bai nu ta dipozita, pur izénplu, 200 kontu, 300 kontu, kel otu ta dipozita 500 kontu. Para alén di bu tene kel-li ku pode uza-l, para alén di bu tene kel bu karton li ki bu pode uza-l na tudu, na tudu banku 24 di Kabu Verdi. Ma bu ta bai ku bu dinheru na bolsu, bu ta troka, ora ki bu troka, bu ta poi dinheru na banku, pa kel dinheru fika la, dispos bu ta ba banku, banku ta e ta ten un 15 dia ou kize pa es da un karton. Kel é eradu. Na Merka es ta da-u karton kel ora. Ago nu odja. I kuzê ki sta ta kontise? I u inpurtanti li si abo nos é un turista, Ulisses pô-nu vôu. Nhos imajina, nhos imajina na Itália fazedu uma pilon di otel na Kabu Verdi. Dispôs es ben ku uma promoson pamodi ten abertura di kel vôu pa Kabu Verdi, ki é pa Brava, pur izénplu. Agora, italianus ta kunpra ses bilheti tudu pa ba féria, pa ba sta na kel otel, ma é abertura ka di vôu pa Brava. Agora, na dia di vôu ka ten avion. Kuzê ki italianus ta faze? Nhos responde-m kuzê ki italianus ta faze. Kel enpreza ta lebadu tribunal. Na Kabu Verdi TSV ka ta lebadu tribunal. Nhos sabe pamodi? Pamodi é bandidu ki sta frenti di país. Abo, abo si ami N roba-u 2000 kontu. Ah, xa, xa N ka bai 2000. Si ami N roba-u 1000 kontu, ten algen ki TSV sa debe más di 1000 kontu. Si N roba-u 1000 kontu, N ka ta kadia. Nhos responde li. Si N bai na un juiz, N roba-l 200 kontu, N ka ta kadia. Gentis, roubu é ka roubu é prinsipiu ki ka ta muda. Roubu é ka pamodi si si N bende un bilheti ki ka ten vou, N sta roba-u sima un algen ki rebenta bu porta di bu kaza i entra panha-u dinheru. Kel o mesmu valor di dinheru, abo ta fika perdedu. Kel-la ta fladu roubu. Tudu e ta da-u no mesmu rezultadu, prejuizu, stress, raiva, a revolta pamodi bu dinheru. Inda é inkrivel, na un instituison ki bu ta da konfiansa. Nton, na turismu, koza más inpurtanti na un turista é konfiansa. Kabuverdianu, nos na Mérka, nu da konfiansa guvernu di Kabu Verdi. Nu tra nos dinheru, nu da konfiansa, nu tra nos sonhu ki nu pode fazeba féria pa Jamaika, pa Inglatéra, pa Fransa, pa un kalker país di mundu. Nu tra nos konfiansa. Nu faze, no, es anu li nu ta faze voo pa Kabu Verdi pamodi Ulisses Correia Silva sa pô-nu voo. E ten 5 anu ta konta-nu mintira. Agora, prejudikadu é ka só nos, prejudikadu é Kabu Verdi, pamodi kel dinheru ki ta ba entraba Kabu Verdi, imajina, xa-m splika nhos pa nhos obi, mi N trabadja na TSV, nu tinha voo ki é 210 pasajeru, e ta ben 210, e ta bai 210, tudu kel voo, voo di Merka. ki ta fazeda era xeiu, ta bai xeiu ta ben xeiu. 210 pasajeru bu ta faze-l na un voo Praia, Boston, Boston Praia, e ta da-u 420 pasajeru. 210 pasajeru ki ta baba na Charles Bravo Papa, ki era avion Emigrante 757, ki ami N ta trabadja na TSV, na Sentru Kontrolu di Voo. Nton, kuzê ki ta kontise? Bu tinha 420 pasajeru ta voa entri Amérika i Kabu Verdi na un voo. Na un simana nu tinha 3 voo. 3 voo. Panha 420 bu multiplika-l pa 3 e ta da-u 1260 pasajeru semanalmenti ta transporta entri Merka i Kabu Verdi. Pamodi ora ki bu leba pasajeru, ki pa kenha ki ta ben Merka? É pasajeru ki sta na Kabu Verdi ki bai di Merka ki ta ben. Nton signifika é kel pasajeru di Merka ki bai, kel otu ta ben. É motorista. Abo, abo tu i ora ki leba italianu, é ka italianu ki ta torna traze? Nha, é, é sin ki ta funciona na turismo. Abo, abo, ken ki bai ten ki ben. Kenha ki bai ki ta ben pa toma konta ku telu mas ki si. Nton, kuzê ki ta, kenha ki ben ki ta bai. Nton, un, un imigranti ora ki ba Cabo Verde, ka sa fika na Cabo Verde. E ta kumpra bilheti ira i volta. Ulis mata Cabo Verde. Abo nu ka ten un imigranti é moda un francês ta ba Cabo Verde. Ki francês ta kumpra bilheti so di bai? E ka ta kumpra bilheti so di bai. Propriamente e ka ta pensa mo el é ka di la, mo ki ta ba mo ki ta kumpra bilheti so di bai. Ki imigranti ta kumpra bilheti pasajen so di ba Cabo Verde? Bo ta kumpra di bai ku ben, ka sin? Nton é si, avion ta bai 1400, mil, não, mil, 1600, 400, 400, e ta dau 1260 pasajeru semanalmenti. Tudu kes imigranti ta ba ku dinheru. I tudu kes mil, 1260 pasajeru, tudu ta prugrama pamodi na Merka tudu algen ta trabadja, tudu algen é responsável. Ka ten nun algen homeless ki sta ba Kabu Verdi. Ka ten nun dezenpregadu na Merka ki sta Kabu Verdi. Pamodi bu ten ki plania bu féria, bu ten ki djunta dinheru, bu ten ki ta bu ten ki ta dexa tudu kuza pagu, bu ten ki responsabilidadi, ka sin? I tanbe na bu trabadju ten ki ntrega un papel, un dukumentu pa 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 ntrega nha nha xefi pa N fla sin, nha féria ta ser a partir di li, N sa ta viaja pa Kabu Verdi, N ta ben dia tal, N ta kumesa trabadju dia tal. Ulisses Correia Silva konprimiti-nu ku trabadjador ku nos trabadju na Merka. Abo dja óra ki ka ten voo, ki el bendeu bilheti, ki el konta-u mintira, pamodi ten voo, voo ka ten. Abo dja bu faze tudu bu planu, dja bu ntrega papel na trabadju, bu ta abo ta torna ba trabadju, po a pidi omi po fla-l pamodi i bu xefi po fla-l pamodi si, pamodi ka ta da pa bu feria mas, pamodi bu ta ti konta mintira pa bu odja su ta fika bo, bo ka sa ta ba fika dentru di Merka, dentru di bu kaza, féria dentru di bu kaza, bo ka sa faze kela, bo ka sa faze kela. Nton, Ulisses Correia Silva e mata, e mata turismu kabuverdianu. E ora ki un turista kabuverdianu ki sta na Merka ba Kabu Verdi, E ta kre da un pasu ti Brava, o ti Fogu, o ti Son Niklau, o ti Son Visenti, ti Otilia, pamodi anos é un turista ki konxe nos tera, anos é un turista ki ta papia nos lingua, anos é un turista ki ten disentralizason, anos é un turista di la, anos é, anos nu ten diferensa ku un algen na Kabu Verdi so pamodi anos nu ta vive fora. É so kela ki é diferensa, pamodi nu ta leba dinheru. Nton Ulisses, Ulisses disrespeta tudu diáspora amerikana. Ulisses, N ka sa kobau so pa ka straga live, ma bu merese, bu merese pa N kobau pamodi abo, abo, abo bu insulta tudu imigranti, kel mais di 600 mil imigranti na Merka, ninhun ka pode dau un votu. Ok, nu ata bai. Xa-m bai na kel parti pa N pode kuza. Spera di antis. Nhos obi. No para. Para os Estados Unidos é uma prioridade. O ministro José Luís Correia e Silva manifestou o decisão especial do governo que está a criar as condições para que ainda este ano a ligação seja retomada. Se com a retoma dos voos de e para Boston por parte da TACV, o mercado étnico nos Estados Unidos poderá ficar satisfeito, já para incrementar o turismo é necessário mais. É nesta perspectiva que o primeiro-ministro José Luís Correia e Silva manifestou o desejo de não só ter a TACV na rota entre Cabo Verde e Estados Unidos da América, mas também ter outra companhia, como a JetBlue, por exemplo. Vir a TACV para os Estados Unidos é uma prioridade, até porque precisamos rentabilizar uh, os, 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 aviões, esse processo está a ser tratado. Uh, JetBlue é. Rentabilizar os aviões. Ulisses, Ulisses, abo é leviano próprio. Rentabilizar os aviões. Kel-li ki linguagem ki bu sta papia? Avion ka ta rentabiliza. Avions é un meiu di transporti. Bu ka nen papia bu ka sabe. Abo avion ka ta rentabiliza pamodi avion e ta uza konbustivel, pasajeru pa viaja. É ka avion ki rentabiliza no. Bu ta fala na voo. Avion pode sta paradu, logo ku kinger na txon paradu, ta voa un bes. Abo avion pode sta stragadu na manutenson. Nen linguajen bu ka ten. Ulisses, abo é vergonha di Cabo Verde. Gentis, Ulisses é txambu propi. Rentaliza, renta, ah, nu continua, nu continua, nu continua. Ah, e fla pa rentabiliza. Abo rentabiliza, kel-li na 2024 ki e faze kel promesa li. Nu obi. Um desejo e há processos que nós queremos disputar, eh, porque é uma companhia que tem sede aqui em Boston e que, tendo um mercado eh, atrativo em termos de, de turismo, eh, poderá interessar-se. Portanto, temos esse, esse interesse. Eh, seguramente estaremos a trabalhar para que seja realidade. Eh, porque para ver mais. Ulisses, Xantona corrige Ulisses dentro de turismo. Ulisses, abo é um ignorante. Abo, os Ulisses era esquerda. Gente, nsa fala nhos kel-li pamodi é dentro de turismo. Ulisses fla ki Jet e, e JetBlue ten empre, é un empresa di Merka, ten se sede li. Nton, e ten tanben un merkadu ki é o merkadu di turismu. Ulisses, dja nhos diskulpa-m, Ulisses Timó ka sa, ka sa rispeta-nu, mi N ten ki uza linguajen pa N disrispeta-l tanbe. Pamodi Ulisses disrispeta-nu. Ulisses, abo é stúpidu. Bu sabe pamodi abo é stúpidu? Un empresa di aviason Obi kuzê ki N sta fla-u mutu ben. Xa N splika-u kuzê ki é turismu pa bu pode intende pamodi u ku sta papia, u sta papia un monti di asnera. Delta ka ten nada a ver ku turismu. Easy i Blue Jet ka ten nada a ver ku turismu. Ele ten a ver ku pasajeru. Ele ten a ver ku voo. El ka ten a ver ku turismu. Avion é un meiu di transporti pa transporta turista. Mas abo pa turista bai bu ten ki ten un empreendimentu, un publisidadi, marketing, bu ten ki ten infrastrutura pa ku un merkanu sai di Merka pa pode txiga Cabo Verde. Kuzê ki europeus faze? Xa N splikau ma bu ka ta intende nada. Kel turismu na Sal di Boa Vista é un turismu ki trabadjadu sen envolvimentu di guvernu di Cabo Verde. Guvernu di Cabo Verde sinplismenti faze negosiason ku venda di kes terenu pa es faze kes resorts, resorts. Ka sin? Pa es faze aeroportu internasional tanben es iziji na Boa Vista fazedu, guvernu faze aeroportu internasional. Mas tudu kel sirvisu a volta di turismu é fetu pa kes kadeias hoteleiras internasionais ki ta pode faze vou Obi ben kuzê ki N sta fla-u li, Ulisses. Ki é pa faze vou i até es kria ses própi enpreza ki es ta fla konsórsiu. Konsórsiu é enkontru entri enprezas ki ta dizenpenha, pur izénplu, komu, xa N da un izénplu más prátiku, xa N ka bai na sienti, txeu algen ka ten skóla, ka ten konhisimentu, N ka ta bai asi ka, xa N bai di manera mutu más midjór, ki é na língua di povu. Pur izénplu, i Stefanina Ou e Riu, ki é hotel na Sal. Kuzê ki hotel di Sal ta faze? Kel Riu é un empreendimentu hoteleiro multimilionário ou bilionário. Es ta fla si, não, para li. Si é pa pasajeru ba kunpra si bilheti pasajen na un kalker avion pa ba pa Kabu Verdi, kel-la e ta reduzi-nu prokura di nos sirvisu na Kabu Verdi pa algen, pa nos otel sta xeiu. Nton, kuzê ki nu ta faze? Nu ta djobe un un tui, nu ta faze akordu ku tui, kel-li ta fladu konsórsiu, konsórsiu. Konsórsiu é un enkontru di un enpreza di aviason ku kel oteleiru ki sta la. Nton, avion ta transporta, avion ta ganha, kes pasajeru ta pa otel, otel ta ganha. Nton, es ta presta sirvisu a konpanheru. É sin ki ta dizenvolvedu turismu. Agora, e Blue Jet ou Jet Blue, Jet Blue ka ten nada a ver ku Maio, ku Praia, ku Sal, ku São Vicente, ku Santo Antão, ku Boa Vista, ku Sal. E ka ten nada a ver. Porquê que ka ten nada a ver? Porque ka ten um mercado, porque Stefanina, Riu, Milénio, Sheraton, tudu kes kadeias hoteleiros na Sal y Boa Vista ka faze un kanpanha di turismu di turi di turismu di Kabu Verdi, di Sal y Boa Vista, li na Mérka, ki é pa merkadu merkanu pode bai pa Sal y Boa Vista. Es ka ten, pamodi ses interesi maior, ses bolu maior é sa kel númeru di konstruson di otéis ki es ten. Bo ka ten noson. Ulis é un ignoranti konpletu. Kes otéis ki ten na Sal y Bovista ta sta so xeiu, nton e ten abo ka ta faze otel más di ki númeru di turista. Abo tudu é kontroladu. Nton kuzê ki ta kontise? Kel otéis ki ten na Sal y Bovista, nhos, kel-li ta bai pa ministru di turismu, ta bai pa nhos tudu un banda di ignoranti, agu Alberto, nhos tudu, nhos ka ta persebe nada di kel-li. Gentis, ami é tékniku di ekoturismu, N sa ta fala nhos komu un tékniku. Ma N ta uza kel linguaji la pamodi sta disrespeta kabuverdianu. Abo, si bu ba mete turismu di Merka, pa es invisti na Merka es ten ki faze más otel, más durmitóriu, purki durmitóriu na Kabu Verdi é kuazi tangente, ta dexadu un spasu, purki bu ka ta faze-l rautau. Rautau é justu pa turistas di europeus pode alkansa Kabu Verdi. Quais são os turistas europeus? Ingleses, alemão, italiano, franceses, portugueses, espanhóis. É kes ki ta frekuenta Kabu Verdi. Turistas amerikanu é kontadu na dedu. Por isso que se Merka faze um, se es faze um investimento di turista amerikanu ba pa Kabu Verdi, ten ki kriadu más hotéis. E ten um grandi problema ki nhos ka ten noson. Sal i Bovista ka ten kondisons di rasebe más turista. P'sê pamodi? Pamodi ka ten ospital. Kel turismu ki ten na Sal i Bovista ta entrau na Sal i Bovista, kua, xa fla, na Sal ta entrau 400 a a 500 mil turista anual. Ma, kuazi populason, mais di ki populason di Kabu Verdi, ou kuazi populason di Kabu Verdi. Nu ka ten bloku, nu ka ten bloku di operason. Nu ten un ospital ki é ka ospital en kondisons, é un postu di saúdi, é un ospital ki ka ten, ki ka ta fazedu operason. Nton, sô kel 400 mil turista ki ta da dentu di Sal, e ta nguli tudu populason di Sal. I dispôs, nu ka ten trabadjus na risiklajen di u inpaktu ki turismu ta faze na Sal di Bovista. Purki tudu kel lixu di turismu ta fika tudu dentu di Sal. Ulis, abo é un stúpidu, ma pur enkuantu ki anos di Mérka, ki é un emigranti di Kabu Verdi, anos nu ka ta leba ninhun produtu, purki no nu ta kume tumati di Kabu Verdi, nu ta kume sabola di Kabu Verdi, nu ta kume pexi di nos piskador, nu ta kume kabra di nos tera, nu ta kume karni porku di porku kriadu na Kabu Verdi, nu ta kume galinha na Kabu Verdi, nu ta kria tudu. Kes otéis, kadeias oteleiros, tudu é inportadu. Pamodi ten un grupu ki txoma Emisela i kaba nos es ten rekualifikason di produtus ki é pa entra, ki é pa pode uzadu, é, é produtus kualifikadu pa turismu. Ki é europeu ki ta faze es studu la ki é pa kontrola produtu pa entra otéis. Nton tudu produtu ki ta ser konsumidu na otel é studadu na Europa pa pode entra i uzadu pa povu di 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 pa i turistas ki sta na otéis pa ten suguransa alimentar. Pur isu ki nu tivi prubléma di kes infeson di agua ki turistas morre na Inglaterra, morre na coisa, ki ti dja poi hotel na tribunal. Agora, nos imigranti, ami ora ki N ba praia, si ke N ta bibi agu tornera. E ka ta mata-m, ami N ben di la. Nton, tudu imigranti di Kabu Verdi, Ulis é tãu mau. Pulítikus di Kabu Verdi ka ten nusãu. Ami N ta odja veriadoris di kultura, nton es sen nusãu. Nho, nhos diskulpa-m, djent, nhos diskulpa-m, ma N sa ta ileva live, purki é pesoas ki ka, ki ka di ária, ki ka ta persebe, ki ka ta ntende, ki ka ten amor. Purki abo, turismu, maior riseita ki pode entra Kabu Verdi, bu panha kel 600 mil imigranti ki ten na Mérka, pelu menus pa bai 50 mil anual pa Kabu Verdi. Kel di Europa ki é kuazi 500 mil turista i imigranti, pa bai pelu menus tanbe un 40 mil o 50 mil pa Kabu Verdi. Dja bu tene 100 mil famílias di Kabu Verdi ta bai ku dinheru tudu na bolsu pa Kabu, pa família. É kela ki ta jera. I ora ki un kabuverdianu ba pa Kabu Verdi, ora ki un merkanu, abo inpaktu ki u ki Ulisses faze na na vida di família é un inpaktu pior di ki dizenpregu. Xa N splika nhos pamodi. Pamodi abo un turista kabuverdianu di Fogo, they say, es ta fla-l na inglês, Where is my eyes, where is my heart? Abo ka ta invisti na un país ki bu ka bai la. Abo ka ta invisti na Fogo si bo ka ba Fogo. Abo un algen di Fogo ka ta ba invisti na Fogo si e ba Fogo un bês mariadu ku tudu prubléma di voo, bilheti karu, e ta fika la pamodi ka ten avion pa tra-l di Fogo, e ta ba na barku, tudu trapadjadu. El dja ka ta pensa, e ka ta konsigi pensa na dizenvolve Fogo, na invisti na Fogo. E ta da-l medu própi. Ten algen ki ta ba, ten algen ki ta, di mai, ki bai di Mérka pa ba mai, kantu e txiga na praia, prubléma, ka ten barku, ka ten avion. Parse un dia un barku, e txoma se mai, e fla, Mamá, sta barku li ta ba mai, ma N kre pidi-u opinion, mamá. Bu ta txa ki N pode ba vizita-u la, mai? Pamodi ka tene barku, ka tene avion, N pode ben ten prubléma. Ma se mai fla sin, Nha fidju, dja ben ti txiga praia, nu ta papia na tilifoni tudu dia, ka ba i, i ka bu ben mai pamodi nu ten prubléma, bu ta ben perde bu bilheti pasaji, bu ta ben gasta dinheru, bu ta ben ten stress, nu ta ben ten monti prubléma. Nton, ka ben. Minina go ki ba pa ba mai fika dentu di praia. Si mai ku si pai la mai, al ta papia 5 minutu di avion. Modi ki bo bu sa ta pensa na poi voo di di Merka pa Cabo Verde si bu ka dizenvolve transporti entri ilhas? Abo turistas di Sal i Bovista, es ka meste transporti entri ilhas, pamodi Tui ta faze kel transporti Sal, Bovista, Bovista, Sal, Sal, Bovista, Bovista, Sal. Es ka sta ta ba São Vicente, es ka sta ta ba Maia, es ka sta ba Brava, es ka sta ba ninhun kau, pamodi kel-la ka sta na na prugrama ô na pakoti ki es es paga pa es bai. Nton, Ulisses Correia Silva mata imigranti di Merka. Ulisses Correia Silva mata ekonomia di Kabu Verdi. Ulisses Correia mata famílias di Kabu Verdi. Ulisses é pior disgrasa ki N odja na stória di Kabu Verdi. Agora ku travou é ka di nos nu ka bai nau. É di oportunidadi ki é korta di kel família ki sta na Kabu Verdi pode ir. Pur izénplu, ami si N bai N rizolve dja, N bai N atxa kau sabi, N fla sin, nu ten txeu la Lagoa, N ta fla sin, xa N faze un kaza la Lagoa, o na kaza di nha mai, pur izénplu, na mai, N fla sin, no, dja nu faze un ristoranti. Bu sabe kantu algen ki ta trabadja pa konstrui kel ristoranti? Bu sabe kantu algen ta pa pa konstrui? Kanalizador ta ganha, pintor ta ganha, eletricista ta ganha, pedreru ta ganha, karpinteru ta ganha, tudu a volta di konstruson di un obra Si bai si, si, si na fogo entra si na fogo entra 10 mil emigranti 5 mil resolve na faze casa tem mão de obra ka tem mão de obra pa 5 mil casa N ka ta fala nem pa 5 mil mil casa na fogo ka tem mão de obra mão que ta faze mil casa na fogo é pa alguém go de outro ilha ta imigra ta ba fogo ta trabadja ta criado empresa ta desenvolvido porque tem Na balansa kumersial é sin, kuantu mais a prokura, somenta produson. Abo, abo si bu ten un zona ki ten 20 algen, bu ta poi 50 pé di banana, si kada pé di banana ta da un katxu banana, abo da un katxu banana ta kume un kel, kel 20 algen. Abo ta poi, pamodi kela ta da inflason. Bu ta produzi pa dimas, bu ka ten, bu ka ten merkadu. Nton, para alén di dixi di presu, mo ningen ka ta kunprau banana, mo banana sta na tudu kau. Nton, kuzê ki ta kontise? Ulisses Correia Silva, ele mata Kabu Verdi en todu sentidu. Na ah, e Wilson FG Tavares, bo bu ka sa percebe. Ami sa ta falau di mal consequência que fazi pa cabo-verdiano e pa imigrante. Nka falau, hoje nka papiau Ulisses é puteiro. Ulisses ten fidju ku minina fora di kazamentu. N ka papiau kel-li, N sa ta papiau na ekonomia di Kabu Verdi. Bo ka sa pre- eh, eh, É kes algen li ki meste más konhisimentu. N sa ta fala-u na prubléma ki Ulisses kria komu primeru-ministru. Abo bu ka, abo nton bu kre pa nu fika kaladu pa Ulisses dja país na pedra. Abo é si ku kre, ka? Nton ka bu, nton e ka ta ba xinta la. Abo, ago, ah, e, e mo ke txoma? E M Wilson FG, e, FG Tavares, chama un ma N ka ta papiau di bu mai, N ka ta papiau di bu pai, N ka ta papiau di bu mudjer, N ka ta papiau di bu fidju, N ka ta papiau di bus asnera ku bu ta faze, pamodi ka interesa-m, bu vida é di bo. Agora, un primeiro-ministru bu ten ki papia del sin, pamodi un primeiro-ministru ki ka ten konpetensia, un mentirozu, un primeiro-ministru ki da país na mizeria, un primeiro-ministru ki ki mata sonhu di imigranti, ki mata sonhu di familia, ki mata sonhu di fidjus di imigranti, ki mata inda vou pa Merka, ki e fla ta ben ten, ki vou pa Merka ki ten? Vou onti? Ten vou? Hã? Gente, nhos obi un koisa mutu inpurtanti li. Tudu imigranti debe da un karton brumedju a Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva é pa, é ka so karton brumedju, pamodi Ulisses ten ki ba tribunal. Pamodi Ulisses foi un dizusperu na família di Kabu Verdi. Modi ki nu ta ten un, un, un TACV? TACV sta mortu. TSV dja móre. TSV ka ten soluson más. TSV dja perde. Ka ten voo pa Mérka. Xa splika nhos fez. Ami, ami N trabadja na TSV. Primeru prubléma di voo pa Mérka é lisensa ETOPS. E lisensa ETOPS bu ten ki ten un aparelhu kualifikadu pa faze kel voo. Abo si Delta sa ta voa pa Kabu Verdi bu ka meste ten lisensa ETOPS. Bu ka meste-l pamodi Delta ta faze se voo fretadu. Desdi ki kel voo é rentável. Desdi ki kel voo ta da, ta da, ta da lukru. Agora, ora ki ta fladu, nhos ripara, eh, kel voo é tops di Kabu Verdi é dadu pa TACV voa. É pa TACV voa. Pamodi TSV ten manutenson, TSV ten aeroportu tanbe di Kabu Verdi é suguru. Nhos sa ta obi? Não, N sta na live, Zé. N sta na live. Aeroportu di Kabu Verdi é suguru. Nhos sa ta obi? Aeroportu di Kabu Verdi é suguru, é ten un bon, é ten un bon trilhajen di pasajeru i nu ten tripulantis tantu di kabine ô di cockpit ta dezenpenha grandi funson, é kredível i nu ten aparelhu ku puténsia ki ta faze kel vôu. Nton, Kabu Verdi ganha es lisénsa. I Kabu Verdi ganha es lisénsa más inda pamodi di Kabu Verdi é li, si u ten un pistola ô un, ô un kanhon ki bu ta da tiru di Kabu Verdi pa Mérka, el ka ta pasa riba di ninhun país. El ta bai so riba di mar, el ta txiga Mérka. Nhos sabe kel-li, si u mara un kórda na un avion ki sai di Mérka pa Kabu Verdi, el ka ta pasa, el ka ta, el ka ta da na ninhun país, el ta pasa so riba di mar. Agora, el pode pasa na mar di un país, má na téra el ka ta pasa. Nton, kuzê ki ta kontise? Ulisses Correia Silva tinha tudu kondisons pamodi el atxa. Dja nhos obi kuzê ki N sta papia ku nhos? Gentis, kel-li é koizas ki, kel-li é koizas ki nen na tilivizon ka ta papiadu. Ulisses atxa katxú pa riba, porku i, i xorisu fetu, longisa fetu, tudu so pa dexa na lumi, pa poi na mesa pa algen kume. Ulis atxa tudu. Ulis ka faze aeroportu internasional, Ulis ka, ka, ka djobe avion, Ulis ka djobe tripulanti, Ulis ka, Ulis kaba ku tudu kel ki ten. Nton, kuzê ki kontise? Gósi go, nu ta ben odja, e faze promesa na 2022, 2023, e fla na, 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 na abril, e pasa-l pa junhu, e pasa-l pa julhu, ba 2024, na 2024 e ben fla na fin di anu, ta da na otubru, dispôs e pô-l na nuvenbru, dispôs ba dizenbru, ka realiza, e bende bilheti, avion ka ten, ka ten voo, ka ten nada. Dispôs e pasa-l 2025, 2025 e kumesa-l janeru, na fevereru, na marsu, na abril, na junhu, tudu 12 mês e faze 3, 4 promesa di voo, voo ka ten. Dispôs 2026, Ulisses, Ulisses é tão sem vergonha, Ulisses é um desastre, é um demónio sakedu, nha gente, em termos metafórico. Pamodi el ku ileison na porta, e faze promesa e ka kunpri ku avion. N ka sa ta fala nhos di 45 mil postu di trabadju, di 11 avion, di aeroportu internasional, di kel. N ka sa falau di kes li nau. N sa ta falau di onti. N sa falau di onti vou, pamodi si vou baba onti ta binha oji. Agora, nhos é mo ki Ulis, Ulis é diabóliku. Ulis poi vou 31 di marsu. Pamodi ki Ulis poi vou 31 di marsu? Pa pode koinsidi ku data di 1 di abril ki é dia di konta mintira. Nhos, nhos para, nhos, nhos abri menti, nhos, nhos ten vizon di águia. Txê, nhos persebe, Ulisses é, é un kalkulista. É poi voo 31, quer dizer, voo de sai 31, dia 1 de, ma, dia 1 de abril, ta stadu na voo. Como é dia de conta mentira, stadu na voo. É, stadu na voo. Tudo alguém ta oi pamodi dia de conta mentira. Ulisses é um diabólico completo. É xuxadera ki Ulisses sta nel, ka sin? Agora nhos ben odja li, kuzê ki Ulisses faze pa tripulantis di Kabu Verdi. Maiorias di tripulantis di Kabu Verdi, nhos obi, maiorias di tripulantis di Kabu Verdi ki sai di Kabu Verdi, nhos obi, ki sai, sa ta voa tudu na, na kes koizas internasionais. Nhos sa ta obi? Abo Ulis distrui non so sonhu di un imigranti, e distrui kel orgonograma di komu bu ten vous transporti aériu di Kabu Verdi. Nhos ka ten noson. Ami N ta dimira un pulítiku, algen formadu, ka ta konsigi ntende kel-li. Ulis distrutura tudu. Purke? Dja sai di Kabu Verdi, Kabu Verdi tinha 150, 160 pilotus. N ta fala di pilotus, tantu komandanti komu kopilotu. Kel 160, mai, bu, bu ta ba Kabu Verdi gosi li bu ka ta atxa nen 20 pilotu kabuverdianu na Kabu Verdi. Bu ka ta atxa. Tudu sa voa fora, tudu sai fora, ba djubi ses vida. Pamodi es, es ten un lisensa li, un pilotu un pilotu, un flight dispatcher. Ami N ten amigu ki é flight dispatcher sa ta trabadja na Merka, otu sa trabadja na otu país. Nhos xa N splika nhos pamodi, nhos intende, nhos intende kuzê ki sta kontise. Agora ki bu ten lisensa internasional, flight dispatcher, dispachanti di voo, e ten un lisensa ki e forma li na Merka. Es ten lisensa internasional. Un pilotu e ten lisensa internasional, e ka kondutor di karu nau. Kondutor di karu e ka, e ka kondutor di avion nau, e ka pilotu nau. Un pilotu Ora ki bu forma ki bu kustuma vua na ATR, dja bu kustuma vua na Boeing, dja bu kustuma vua na Airbus, dja bu kustuma vua na un kalker aparelhu, abo dja é un kalker país ki bu bai ku bu lisensa, kuzê ki es ta faze? Es ta testa, es ta odja-u, abo komu abo é pilotu, kel-la ki é bu trabadju, ma un pedreru, nhos xa-m nsa nhos midjór, xa-m bai na linguajen di povu, abi N gosta di poi nhos di akordu nhos realidadi. Abo un algen ki é pedreru na Kabu Verdi, ora ki e ben Merka o e bai Europa, e ta trabadja na konputador o na pedreru? E ten un lisensa. Lisensa ker dizer, e ten spiriensia, ka sin? Nhos responde-m, e ka ta txiga, e ta ba obra. Kaba, abo un pedreru ora ki ba obra na Europa, é tudu kuza na makina. Ha? Nho, nho, gente, gente, nhos responde-m. Agora ki un pedreru bai Europa, e ka ten ki ba faze masa, ten mákina e txiga mete tudu kuza. Aí ele ten, como ele é balizado, ele é um bom pedreiro. Nka ker empresa ta panha-l pô, ele ta trabalha sem máquina. Ele hora que atxa máquina, ele tem, é só, é só panha aquele experiência de máquina e pa ba tadja-l. Pamodi? Ou um calcetador. Na Portugal, tem rapaz que é calcetador que sa faz monte de dinheiro. Que é bom na dinheiro, quer dizer, é na Cabo Verde que eles vendem. Agora, agora, agora que eles põem na calceta, se na Cabo Verde, qual é mareado, tá pagado feio, imagina, agora na Portugal ele tá assim, bom dinheiro, mó que tá calceta. Com tudo, com, com, com um martelo de qualidade. Tudo coisa, tem ser armamento, quer dizer, não é empresa, com seguro, com reforma, com tudo. E tem brilho. Pamodi? I kaba, na Kabu Verdi nu ta trabadja di dia pa noti, ka ten ora extra, ka ten nada. Na Europa tudu ten. Nton, tudu algen, ah, un pedreru sen dukumentu ka ta trabadja na Europa. Oh, Ambrosina, Ambrosina, abo, abo bu gosta, abo bu ten un, tanbe abo é di Fogu, abo é di Fogu, bu ta pensa na un otu nível. Xa-m fla di Ambrosina, ka ten un pedreru ki ka ta trabadja na undi e bai. E pode go ka trabadja legal, ma e ta trabadja pamodi ten spiriensia. E ta ba bu kaza e ta txau ku un porta, un, un porta ku kre faze na bu kaza pa rabenta pa faze. Abo sa txoma un empresa, bu ta txiga, el é Ó pa el faze un skada, Ambrosina, dizimola. Ambrosina, dizimola. Ko papia kes kuza li no. N se pamo bu gosta di, di, di txeu kuza, ma ka ta, ka, kel-li ka ta funsiona. Ali un algen ta txoma ma gosi, kóre txoma, N sta fokadu na live, diskulpa-m. Nton, kuzê ki N kre fla nhos é kel-li, pedreru, karpinteru, pintor, kel-li, kel-la, sikre bu ka ten dukumentu, bu ta trabadja. Agora, so ku ka ta trabadja pa bu resebe sima bu sta legal, pamo bu ta pagadu pa baxu di mesa. É evidenti. Abo é pedreru, abo é ka di legal ou ilegal. Agora nu dexa kel-li pa la. Nton, kuzê ki Ulisses Correia Silva faze? Ulisses Correia Silva é disrespeta. É disrespeta un imigranti, é disrespeta família, é disrespeta dinheru, é disrespeta sonhus. Ah, bu sta enganadu. Ambrosina, na Mérka ten txeu. Ten txeu pedreru ki ta trabadja sen dukumentu, Ambrosina. Ambrosina, modi? N sa ta fla-u pamodi N ten konhisimentu. Ami é un imigranti tanbê. Ambrosina, si ami é pedreru, N bai, N ba Noruega, N ba pasa un mês ku bo na, na bu kaza, abo, pur izénplu, bu sa ta faze un fosa, un koiza. Abo bu sabe ki ami é bon pedreru, bu ka ta da-m pa N faze-u el más baratu ku kel algen ki sta legal? Bu ta paga-m dentu di kaza la me, dinheru ta fika la mi ku nha mudjer dentu di nha kaza. Ka kel-li go, ka ki mudjer kóre fala bo. Es ta fala to. No, Ambrosina ka sa fala to, Ambrosina ta pensa, ta pensa lonji. Ambrosina, Tudu, na tudu país do mundu, un pedreru, un karpinteru ta atxa trabadju. Ami, ami, xama só midjor, pontu. Pa N ka disfuji di tema. Kantu N ben Mérka, un dia N ta konta nhos nha stória. N ben Mérka en legal, en legal não, N ben legal ma N ka tinha dukumentu amerikanu, ka? I bu sabe mo ki N ganha dinheru? Ami N ta mora frenti di mar, komu ami é un artizon, N ta panha konxe, N ta faze nha arti, N ta sai, alvês N ta panha konboiu tudu trapadjadu, ami N ka sai konboiu pa undi ta leba-m, ami ki ba sabe N ta bai. Tudu algen ki N atxa xintadu na prasa ku se namoradu, kili kila, kili kila, ami N ta bende. Un dia pulísia kre prendeba mi, pamodi N ka ten lisénsa di bende, mi N ka sabe. Ami N ka sabe. Ku mudjer grávida, pulísia ku grávida prende-m. El fla-m, abo kuzê bu sta faze li? N fla si, bu ten lisénsa? Nau. El fla-m, move! Mi ku mulher grávida, você tá oxe, a mim tá ganha dinheiro não ni vai buzina. Eu que sempre vou sem documento. A mim ka França, nunca vim sem documento na França. Você quanto dinheiro que me quer? É. O documento é importante, sim, vai. Que bu pensou que não, mas Holanda vai vir sem documento holandês. Para morrer, mas foi exposição, assim. Se algen ku dukumentu ka ta trabadja. Se monti algen dukumentu ta vive na kusta di stadu. Ok, também sta na Europa. Ora ki bu sta ben pa kaza, bu ten ki ten dukumentu di kenha ki fazebu kuartu di banhu. Ah, é sin então, Amosina, então ka sabe. Na América é ka si. Ok, então Amosina tem razão, não deixa para lá. Gente, kuzê ki N kre fla nhos, un koisa muito importante, é ki Ulisses Correia Silva é destrui kel konekson, kel sonhu di un banhu ki ba djobe kumida, ki ba djobe agu pa rebanhus, purki nos, nos ki é fonti di riseita di família di Kabu Verdi, nos ki é speransa di família di Kabu Verdi, é nos ki ta sustenta banku di Kabu Verdi, é nos ki ta sustenta ekonomia di Kabu Verdi. Turista kel ki es ta fla na Sal di Boa Vista, la é só taxa ki es ta faze. Ki ka ten un turista ki ta dexa dinheru, turista europeu, branku, ki ta dexa dinheru na Kabu Verdi sima un imigranti ki bai di Merka pa, pa Fogu. Ka ten dia. Ulis é mau. Nhos sta ta obi? Ulis, Ulis é rei di mau. Gente, nhos tene noson kuzê ki N sta fala ku nhos? Nhos tene noson? Agora ki Ulis ingana-nu na vou pa Kabu Verdi, é ka ngana-nu nos nau. É mata, é mata tudu di Kabu Verdi. É mata Kabu Verdi. Pamodi? Nhos sabe pamodi? Pamodi abo un italianu ki ta ba Kabu Verdi, el ta ba Sal di Bovista. Se dinheru, el ta fika ku troku na bolsu. Hotel é pagu, restaurante é pagu, taxi é pagu, ti taxi, autocarro é pagu, guia é pagu, ten tudu pagu. El ta fika ku un troku na bolsu, el kre kunpra un pulsera, ô un anel, ô un brinku, ô un koiza asin, ki é pa el kunpra. Mas agora ki un imigranti ta sai di Merka, ta ba Fogu, nhos fla-m, na mínimu, kada un imigranti, na mínimu, sa fala-u mínimu. Gentis, algen di Fogu sta na live. Ambrosina, Ambrosina, Ambrosina sa ta da pamodi e sabe tudu kuza, ka? Ambrosina, abo é di meu. Ora ku ta ba Fogu, kantu dinheru ki bu ta gasta na Fogu? Risponde-m. N kre obi Ambrosina, gentis, ka nhos ataka Ambrosina. Ambrosina é di vós di povu. Ambrosina é di nos. Anos li nu sabe. Ambrosina, risponde-m. Ambrosina, nho, odja, nhos dexa Ambrosina en paz, ma. Ambrosina é di nos, ma. É nos, é nos ekipa. Anu nu sta li, ma anu nu ka pode briga. Nos é Ulisses ki é nos problema. Nos problema é Ulisses. Ambrosina, risponde-m kel pergunta li. Kantu dinheru, ora ku ta ba Fogu, ki bu ta dexa dentu di Fogu? Risponde-m kel-li. Favor. Kenha ki sta li? Ponto. Se Ambrosina ka ta responde-m, otu algen ta responde-m. Bo ki é di Somada, ou di Praia, ou di Fogo, ou di Maio, ou di Sal, ou di un kalker lugar. Oh, i ali Astrido, Astrido Barros, Astrido Barros, el é di Txada Santu António. Astrido Barros, ora ku ta ba, ó ku ta ba Txada Santu António, kantu dinheru ki bu ta dexa na Txada Sa, ka se fala Txada, na praia? Kantu dinheru ki bu ta dexa? Dja nhos fla, Elvis, abo é la di Eugênio Lima. Dja mi krê nkonxe tudu algen. Elvis Barros é la di Eugênio Lima. Elvis, ó ku ta kaba, Elvis gosta sta na igreja, e ka ta bebe, e ka ta fuma, e ka ta parodia, e ka ta faze kisa. Ma responde-m, sen kela, kantu ku ta dexa na Kabu Verdi? Kantu ku ta dexa na praia? No, Ambrosina, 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 mo Ambrosina é temosa propi. Mo. Na mínimo 6 pa 10 mil dólar, mas mi, no, a mi 2 mil txigan. Abo 2 mil dólar, 2 mil dólar pa 2 semana, sem conto, pa cada um semana, ka sta bom? Ken ki sta dexa kel dinheru la? Jailson Cardoso pa 2 semana 3 mil dóla. 1500 dóla kada semana. 1500 kontu. 1500 kontu ki diga. Kada se, se kantu? 3 mil? 150 kontu pa kada mês. Só pa bu rabenta. Só pa, 10 kontu por dia. Astrid Barros pa 10 kontu por dia. Nhos sa ta imajina, antis é 5 a 8 mil Dóla dipendendu di semana ki N para la. Dja nhos tene noson? Ulisses Correia Silva, ele mata Cabo Verde. É ka imigranti nau. Ami N ta fla, N kumesa ta fla nhos ki Ulisses mata imigranti di Merka, e disrespeita imigranti sin, ma ke mata é Cabo Verde. Pamodi kel dinheru é ka dinheru inpristadu. Ami N ta dexa 300 kontu. Nhos sa ta odja di. Nhos imajina, jenti. Gentis, Eli, abo bu ta ten paródia, oferta, etc. É un monti di koisa ku ta faze. N sa mostra nhos. Nhos imajina gosi bai 100 mil turista ku 300 kontu pa bu gasta na 3 semana. 100 kontu. Nhos imajina si bai 50 mil turista ku 300 kontu na bolsu. Ke, ke povu di Kabu Verdi. Nhos imajina kantu dinheru? E ta da-u ka se kantu bili, mili, e ta da-u milharis di kontu. Ka si? Nton, kuzê ki sta ta kontise? N krê fla nhos tudu li, Ulisses Correia Silva disrispeta-nu. Anos é povu ki más ten dinheru di Kabu Verdi, imigranti. Ulisses trosa ku kel fonti ki ta da água, oksijéniu di Kabu Verdi. Ulisses ka disrispeta kel algen koitadu na Kabu Verdi nau, pamodi kel-la e ka ta odja, e ka ta liga, kel-la e ka bali. E disrispeta puténsia di Kabu Verdi. Na mínimu 10 kontu pa dia. Jenti, ami N sa fla nhos ki ami N ba Kabu Verdi, N ba bika, pa mi kabésa ka badia. N ba bika, N ta fika so ta, N ta pasa so karton. Bai ti ki karton fika ka ta pasa, pamodi di kada un, di kada un tranzison es ta kume-m 500 skudu. 500 skudu na Kabu Verdi é txeu dinheru. N ta ba, N ta tra, por exemplo, 5 kontu, es ta deskonta-m 500 skudu. Di kada un visa, 5 kontu. I 500 skudu, 500 skudu, 500 skudu. Si N bai 10 ves, é 5 kontu ki N dexa na banku. Banku ta fika kel dinheru. 5 kontu. Nton, kuzê ki N krê fla nhos un koza. Dja nu sta na óra di nu intende, di persebe ki Ulisses Correia Silva dja mata povu di Kabu Verdi. E distrutura un enpreza interu. Ka ten catering, N sta fla-u di TACV, pamodi TACV nu tinha nos catering, nu tinha nos check-in, nu tinha nos bagajeru, handling mais bagajeru, nu tinha nos sentru kontrolu di vou. Nu tinha nos operasons di voo ki é djent kontrolu di voo i tanben di kabine, ki é front office. E, Ulisses Correia Silva komersial, finanseru, e distrui enpreza di TACV pur konpletu, e duspi-l nun pliti. Sin, Ambrosina, abo na Kabu Verdi bu ta poi dinheru na banku? E tra ku ta fla, abo bu tene dinheru na banku é so tra. Abo ki dinheru, ami, ami N ba faze. Abo kua Kabu Verdi bu ba faze dinheru? Abo, abo é rabidanti? Abo bu ten negósiu na Kabu Verdi? Abo ba bende algun kuza? Nton abo é ka turista. Turista ka pode bende nada, bu ka sabe kel-li? Turista ta gasta, só gasta. Abo ka se pode expone fala ku tudu moral, bu ten tudu razon. Não, é, Libertino Correia, u ki N kre fla nhos, é pa nhos nhos faze go kampanha pa Francisco Carvalho ganha maioria kualifikada. É kel-li ki é sentidu. Pamodi Ulisses Correia Silva da-nu ku pou. Nhos sta ta obi? Ulisses Correia Silva, xa-m xa-m poi un algen li sini ki sa ta pidi-m pa N entra live pa N obi kuzê ki el ta fla. Dja N mete-l na live, el sabe kuzê ki el ta fla. Dja nhos obi, Ulisses Correia Silva é da-nu ku pou. Ah, ah, oh, imigranti, abo tanbe bu foi disrespetadu pa, pa senhor primeiro-ministro Ulisses Correia Silva. E agora ku ta Cabo Verde, fla-m a ser, ser, bom, bo ka ta konta mentira, bo é di igreja, bo ka pode konta mentira. Kantu ku ta bai kel ku ta dixi terra kel na bolso? Bom, Na mínimo, na Alex, mínimo, na mínimo. na mínimo, mais pouco é mais colhe 4 mil dólares, mais pouco. Mas aquele Qua- depois que vou para a Quatro, igreja. não, para, 4 mil dólares e quanto tempo bu tem na Cabo Verde? Ah, 3 semanas. 3 semana, 4 mil dólares. Então bu gasta 120, 120, 130 e tal, pô, 32 conto e tal pa, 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 pa semana. Pa semana. Pa Uhum. semana. A, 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 bom, a boa, a boa fazer casa ou Não, Alex, é portanto, olha, a boa, lembra-me, a boa aquele dinheiro que ele está com ele cash, mas não é verdade. Você gasta muito mais, rapaz. Ah, A aquele boa cash que com aquele, aquele só Sim, cash. aquele cash que está com ele na bolsa. Sim, Ou pode ok. passar sai, pode Não, pá, sair, pode cuidar. Agora, que eu te leva a família agora? Roupa que ta cumpra, sapato, tudo que ela ta conta. E xa fala um coisa, Alex. Última vez que na Cabo Verde, lá pa um mês, lá com toda a minha família, tudo, minhas filhos, minha mulher, lá Canto, pa um anhos é mês. canto, anhos é canto. A nós é, a meu amigo, a nós é seis. Só minha filha que acabava mais está no colégio, mas, Então, bom, mas com canto, quatro filhos. ca- tem quatro filhos. A, a, a boi paridor, próprio. Não, não, tem cinco, tem cinco, um com quatro. Um com quatro. Mano, Agora para cinco, com cinco filhos. Agora para cinco. 38 anos, 38, 38. Sim, 38 anos, cinco filhos. Ah, vou, Começa vou, cedo. Não, começa cedo. Mas tem menina no colégio, mano. Yeah, ok, ok, continua, continua. Eli, já foi uma coisa que, que fica bastante triste, Eli. Pa anu, N ta dja N fika ta viaja 3 bes ma N ka sta ba Kau Verdi, N sta tristi. Pamó un razon so, ultimu bes ki N ba Kau Verdi, Alex, N prometi nha mudjer ma na prósimu viaji, pamó na Kau Verdi N ka tinha oportunidadi di viajaba pa ilhas pa N konxe nha téra. Ami N ka konxe Kau Verdi, ami N konxe Santiagu ku Fogu. Inda falta-m más 7 pa N konxe. Você entende? Então, se N paraba la di emergência na Santa Maria ki kel avion stragaba, N staba nel, kel ki nu moreba dja, ma kela ka ta konta. Então, N fla nha mudjer si, 3 anu atrás, N fla nha mudjer, da próxima viagem ki N sta ben Cabo Verde, gosi nu tene kondisons, graças a Deus, N sta konxe ilhas di Cabo Verde. Mano, kantu N fla-l si, si N fika, milhon fika ku boka kaladu. Avion ku barku da straga. Straga, gosi ka ta pode move. Agora nha mulher ta fala, baby, nu ka sa Cabo Verde. Fala, pa quê? Ni ka sa fika só dentro praia, nha boy. E depois, N fika ta oia na telejornal, gentis ta riklama, ta txora, ta perde trabadju, mi N ka pode perde nha trabadju, ka ta ben na dia ke tene pasaji. E mi N fla, mi N sa bai i roda tudu ilhas di Cabo Verde, pa N ba konxe nha terra. Ali, dja N kaba di ben di ma Spanha, Marocos, London. N kaba di ben ontonti. N sta torna bai, N sta ba Portu Riku. Pamodi N ka ta nha terra? Pamodi N ka kre ba Não, é pamodi Ulisses. É pamodi N ka ta leba, N ka ten meio di transporti. Oi li, kuza más tristi, onti nha subrinha N ba vizita-l, ki é ben di, ki é ben di Kau Verdi. Ah, N ba vizita-l, ma N txoma-l. Nha pai fla un kuza tristi, Alex. Kel kuza ku ta fla li, ami às vezes N ta fika ta pensa, Mo, será ki é verdadi kuzê ki Alex ta fla? Nha subrinha kebra pé. Se maridu tinha ki paga kama pa e sai, 4 kontu i tal. Sinon omi ka ta sai di ospital. N fla, mo parse, mi nha obi Alex ta fla kel kuza li. Se é verdadi ne? Oji nha amigu, no, a sério, mo kori no. Oji nha amigu, nha amigu txoma-m, e txoma um, Elder, nos é di mesmu igreja. E fla, mano, bu sabe un kuza, mo? Bu sabe ma gosi injeson, pa toma injeson sa ta kobradu? N fla, axa brinkadera, mos. E fla, 200 escudos na alguns lugar 100 escudo. Fla, pa, pa, pa dau injeson. E fla, nha irmon, ba la es fla 200 escudo, e ba la es fla 100 escudo, e toma na undi ki sta 100 escudo. Nha mano, nsa é Cabo Verde ki nu ten. Pa toma un injeson oji, nu ta paga. Ami N ta lembra, N ta pagaba kre 20 escudo ou 10 escudo la na PMI, ki era senhor João ki ta daba mi injeson. La vai. Bu sa ta Ou às vezes nem es ka ta kobraba bo. Então pamodi ki oji pa toma injeson ta paga? Bu ta paga kama, bu ka ta pode ba Cabo Verde, bo sa ta konxe ilhas pamodi si bu bai kel kou mau di barku li, gosi ka ta da pa di Merka un bes bu podia fazeba, si sabia baba kes tempu mo, bu pode fazeba ruti ku kre bai. So bu djobe bu fla ok, N ta sai di praia, Tur, tur. tur, bu ta faze un tur si N ta ba praia, N ta ba Fogo, N ta São Vicente, N ta ben mar, ou N ta fitxa na praia, N ta ben nha terra. Ba faze kela gosi bai. Bu ka Gosi konsigi. gosi nen di ba praia bu ka ta bai konta Bom, mas. fika dentu praia, disorienta, N fika ta fla, N fika ta ma ta ba Gamboa, kebra kanela, prainha. Ó ki N ka ki N kansa di praia, N fika ta ba fora, ba visita Tera fal ba mar di kantu bes, Somada, tudu kes kola. Ba te ki N ba kel kola, kel ki fika la di riba, undi ki ten kel kuartel, ki es faze E, bunitu. e, e Monte Txota. Monte Txota, N ba konxe kes kola tudu, Rubas, pamodi N ba te ki N atxa un ko sabi go la Rubas, ki un ko moda ki es faze di, moda, é moda un ristoranti, es faze-l bunitu. Nton, pa bu odja, man, bu, N ten, mi N ta admira pesoas ta fla ma tudu sta dretu. I dipôs N ta admira pesoas ta fla ma, ma, ma migranti ta dispreza Kau Verdi. Nu ka ta dispreza Kau Verdi, kel-li pa fika ben klaru. Nu ta ama Kabu Verdi, ó ku bu nbarka, bu odju ta abri sima ki es ta tra-u téra di odju. Na Kau Verdi, di vez en kuandu, ta ten un terinha na odju, bu ka ta konsigi odja realidadi di vida. Ma óra ki bu inbarka, bu ta odja otu mundu, otus koizas, i, i ten konparason ku ta faze ki ka meste dinheru. N ka sta ben fla-u, Oh, pamodi ki Ulisses ka faze un rainha téra di 120 andar? É ka kel-la. Kel-la bu ka ta konpara, of course, bu ka ta konsigi faze. Ó ku sta fla bu sta konpara Kau Verdi ku Merka ou ku otu país, ker dizer ma bu sta konpara na otras koza. Ó ku fla si, pamodi, Alex, es mata nha, el xa fala un kuza, es mata nha primu nha frenti, nada faze nka, nu ka tinha. N leba nha primu ospital, N tinha 15 anu, N leba-l ospital ku dor di kabesa, sai di la mortu, un injeson ki es da-l. Anos era tapadu, nu ka, nu, nha família ti inda onti sa papia ku nha mai kel asuntu li. Kantu ki, ki N sa fala di kel rapazinhu ki, ki es mataba dja la Kau Verdi, el fla, bo é ka si ki, bo ka sa lenbra Sukoru mo ki móre? Nu ba entra ku dor di kabesa, es ka faze-l análisi, es ka sabe kuzê ki el tene, si es lonba-l injeson di dor, es manda-l kaza. Nha primu bai, deta na kintal, nha mai atxa-l mortu. Sa intende? Nunka fazedu autopsi, pamodi nos era, nos é koitadu, nu ka ta tene kel dinheru as ves, i nen nu ka pensa na kela. Dja more, more, koitadu ka ten nada faze, ma manda si era un riku ki pasa kel kuza la ku el, si es ka ta kondenaba ospital. Sa imajina un kuza? Nton, ami, ami N ten mágua, ami, anos, munti di nos ki ba ospital, ki safa, é pur kauza di Deus pega-nu na mon. As ves na Kau Verdi, nu ta skapa pa sorti. Ma mano, ten kuzas ki ka meste dinheru, ten kuza ki é lójika. Bu ka pode da, ó ki N fla si, pur izénplu, na Mérka es ka ta da-u nen agu ô kumida enkuantu dotor ka sabe kuzê ki bu ten. Abo so bu fla kel-li, ó bu sta konpara Kau Verdi ku Mérka. Abo dotor di Kau Verdi, nton undi ki es kursa? Undi ki es ba skóla? Mau ki es sabe ma. Es ta divinha. Bu es ta divinha, ya, es ta divinha. Mau ku ta da gen injeson, nha mano. Nha, kel-li so ken ka ta pensa. Mau ku ta da un Nha ramédi. mãe, mo, nha mãe, nha mãe ba clínica. Kel clínica, nte, es ten ki mostra-m kel clínica lá ki ma ka ver. Nha mãe bai, ku- bai ku dor na coração. Es da nha mãe injeção e deta que levanta. Dja bu odja? Kuze, a, mano, antis bu da algen injeson, ami N ka studa medisina, ma nha mudjer sta ta studa medisina. Oji el é médiku assistant, el sta faze nurse manenti. Nton dja el ta studa na kaza, nton dja el ta fala ku pesoas online di vez en kuantu, dipôs el ke ba skola ke ben el ta konta-m algumas koizas. N pergunta-l, N fla, Baby, pamodi ki na ospital óki ki du bai, mi dja N ba ospital na Merka kantu bês, es ka ta dexa-u kume es bês nada, es ka ta da-u, bo ku sedi, ku fómi, es ka ta da-u. Se ten ki poi, es ta pô-u soru nton. Má, es ka ta da-u nada pa kume nkuantu es ka diskubri. Nha mudjer fla, Baby, bu ka sabe ma kumida pode afeta bu saúdi más txeu? É pur isu ki es ka ta dexa-u kume, ka nada más nau. N fla, el fla si, Ué, es ten ki faze-u análizi di sangi, análizi di kel-li, análizi di kel otu, dipôs pa es fla, ok, kuzê ki sta kauza kel dór di kabésa? Kel dór di kabésa é pur kauza ki el ta bebe agu poku. Alvês bu ka bebe agu, brain ta fika dry, ta da-u dór di kabésa. Será ki é ka sa, é ka gordura ki el ten dibaxu na korpu? Si un algen, pur izénplu, ka ten gordura txeu ô el ka ta kume saudável, será ki é ka kes kuza la ki sta da-l dór di kabésa? Es ka ta, ami kel-li ki N ta fla, why ki bu ta da un algen injeson sen bu sabe na profundidadi kuzê ki el ten? Não, tem um coisa que é muito importante. E modi que é bo bu ta cumpra compal, bu ta cumpra sumo, bu ta cumpra bolacha, bu ta leba doente lá hospital. Gente, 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 avisa bom pa modi, avisa bom pa modi, iam fazel. Abo alguém doente, igual bu ta leba-l compal, Compal é ban de açúcar concentrado. Aí ele vai doente, go. Ele está na cama internado. Bu ta leba-l compal e ta leba-l sopa de casa. Bu ta leba-l coisa para ele comer. Hospital. Ele pode ter gana, que ele tá na sua gana tomar um chá, Alex, que ele é chaleira, bro. Mas ele, aquele aqui está falou, mano, a nós, na verdade, nunca morre sorte. A outra pensa é troço. A nós é Deus que pegando na mão. Agora, claro, nunca pode também deixa de falar, mas Cabo Verde desenvolve sim. Pelo menos tem vida, algumas coisas tem que fazer. Esse caso é também parado na tempo. Mas, mano, a, a mim acredita, mas Gósi li, kómu migranti, du ten ki pensa, Kuzê ki mi N pode faze pa N djuda nha téra? Ta intende? Purki N ta kridita ma si nu fika li ta ponta dédu, sô ponta dédu ô ponta kuzê ki sta eradu, nu ka sta muda más. Agóra, Não, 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 não. nu A sta mim que eu, a mim que ta concorda com aquele, naquele ponto que bu fala aqui, na minha opinião. Nka ta concorda porque hora que um carro está estragado, É ka di pamodi bu ta bu, bu ta kritika so kritika no ka estragado sem travão ko é ka kritika é tem ki kompodu então Cabo Verde problema di Cabo Verde é ka di nós ta kritika é sistema ki ka ta funciona é ka questão pamodi e xa-m fla un coisa por exemplo na Cabo Verde ki sta bom e ser mi nka ta konsigi fla txeu kuza ki sta bom na Cabo Verde pamodi ti taxista ta roubau So kartera fikau dentru di karu é un ô dos ki pode é na mil é un ki pode dau e xa-m odja na kuze ku na kuze ku ten di bon na Kabu Verdi bu ta ba un ristoranti ba ku ba kume bu ta atendedu ma atendimentu bu ta konpara na Merka ó ku ba un lugar ba kume na un ristoranti finu na un kau bu ten un atendimentu bu por bo na bo na na Kabu Verdi bu ta oja algen ta ba sirviu na meza un algen na bu ladu ta fla si bu sta boa Kela tudu é mal. Bu sta ntende? Ya. Ami N ka sta fla Cabo Verde go. Nu ten bon mar, nu ten bon sol, nu ten bon natureza i, i ti múzika, i ti badju, tudu koiza sta trapadja. É ka kson pamodi nu ta kritika Cabo Verde, nau. País sta mal konduzidu, man. Ami na undi ki N ta sta? N ta sai na rua 3 óra madrugada, N ta pode anda, sikrê N ta ba Nova York ta anda pé na txon. Ningen ka ta pe, ka ta pasa ningen, mo ka ta pasa na kabésa ma algen ta pega-m. Ma na Kabu Verdi, 8 óra noti, ten kau ku ka, bu ka ta bai. Xa-m oi, xa-m oi más un kuza di si, né? E, mano, ten un, ten dos pontu li sin. Primeru pontu é muitas vezes pessoas ta, ta bai da kasu bodi por nisisidadi. Otu pamodi ka ten trabadju, ta fronta, ka sabe kuzê ki el ta faze, ki é eradu, el ta faze-l simé. E otus própi é por malkriason. É dos kuza. El, ta, el é tagi, el entra num grupu ki el ka debia, falta di kuza di faze, falta di oportunidadi, pessoas ta kumesa ta faze algu eradu. Você entende? Ma, ma, Agora, I N kre pa nu foka, nu arma si di kaminhu di sini. Kual é, kuzê ki bu ta pensa di es voo pa Merka ki nu ben ta inganadu duranti 5 anu? Kual é bu opinion sobri kela? Uh, mano, odja, nu tene, nu tene grandi problema, nu ka tene voo diretu. Nos TCV dja kaba, pode fla pratikamenti. E u ki N ta atxa u ki guvernus ten stadu ta faze, nau kel so kel guvernu li, maioria di guvernus ten stadu ta faze, nha manu, é ki na pasadu ta kubriba pamodi ka tinha redi susial sima nu sta li oji. Mas nu tinha Dja ku. 3 voo pa semana na época alta nu tinha nos voo. Gosi ku nu ka ten nenhum. Sim. No, kel-la ki N sta fla go, ma ten, N sta, N ka sta fala so na voo, N sta fala em termos geral pamodi ki es ves kes promesa ta torna ta ben, sabe pamodi? Nos governantes, es panha-nu na mama i es dura ta odja ma Es ta faze promesa na final di kanpanha, na final di eleison. Aves es ta nagora un o dos kuzas pa, you know, pa ngana povu. Ma N ta akredita ma kauverdianu dja nu abri odju. Gosi kes kuza la ka sta pasa. Kenha ki sta pensa na ben guverna nos tera? Bu ka ta ko, el, el, manu, xa-m fla un kuza, N ta garanti-u, ami na kuza di grupu di Francisco ki, ki fladu pa faze pergunta, N faze-l un pergunta inportanti. N fla, Francisco, mo ki nhu sta faze pa nhu da povu serteza pa vota na nho sabendu ma nos povu o ki nu obi kes promesa la nu ta fika ku duvida pamodi dja nu ten stadu ta ganadu txeu? Kuze ki bo bu sta faze pa pui povu ta kridita na kes promesa la? Ker dizer, si si no e ta gadu ma ta sta klaru na Facebook, na redi susial, na telejornal pa ma povu kre Francisco. Francisco ta kaba di ganha manu. E ka ta kumesa trabadja na day one, na dia 1 Dja akredita ma e ka ta ganha mas. Tudu guvernantis, nha, pur isu N sta ta ora pa tudu guvernantis ki ganha, e pa e kumesa trabadja kel dia ki e xinta, e ten ki ta kumesa ta inaugurason, pa, ta po, ta pipoka. E ta organiza, ta pipoka, ma su spera, na fin, ku N fai sima kes ki N atoia li, mo, povu ta da-u karton burmedju, mo. Ta da-u kar, pa, ta meste da povu, povu ta da-l karton burmedju. Kela ka sakola, Alex. Tudu algen tene se tilifoni gosi. Un bes nu ka ta odjaba, é só telejornal. I xa fla un kuza, i telejornal TCV, RTC kel tenpu, é kontroladu pa própi guvernu. Es ta tra só kel ki es kre tra. Ma oji Alex ten se tilifoni, kel otu la ka obi, abo bu ka ta odja telejornal ta toma riporti na algen ta ba da. Ta panha, ta, xa no izemplu ku mininu Dário, ta panha vídeo di, oh, es fla si, un mininu Dário já foi operadu I kel i kel otu, es papia di Kau Verdi ma ma bota la pa mori, es fla u u prujetu Zé Luís, e dipôs es ta panha kel vídiu ki Zé Luís faze na live, es ta pui. Bu sa ta bu sa ta nu ka ten un Oji en dia, manu, es ka ta ngana-u. Es ka ta ngana-nu pamodi mundu mu redi sosial i gosi gó nu ten live, nu ten Facebook live kumesa na 2016, ok? Un bes era firma bu post. Ma oji nau, oji kalker kuza ta kontise, bu ta oia si kila na se tilifoni, dja tra, pa ta firma. Ta ntende? Asidenti, firma. Mininu ta dadu na ku, firma. Abo un bes bu ta dadu na ku ti ku mori ka ten ningen pa firma pa ba pa pulisia txega. Oji ka ten, nha manu. Bu sta ri ma é sériu, mo. Pur isu ki oji, manu, pur isu ki oji kes guvernantis ki sta pensa na ben guverna, Ma es ta ben sta botou tera na odju, es sta ben enganadu. Ka ta pasa. Por isu di ser ka ta pasa. Paulo ta, e ka ta pasa. E ka mo, N sta dizeja-l pa e perda o pa e ganha, ma e, e povu dja kansa, dja. O e kantu inaugurason ki e fai so gosi li, pamodi ku dexa povu 9 anu i tal ta sufri, bu ka podiaba es antis? Abo bu fla klaru, temos dinheru ki nunka mas akaba. Nton undi trabadju? Financiar, já temos financiamento de 45 milhões de euros. O problema é aquele 45 milhões de euros, se senhor fala, mas ka txiga. Então, como fazer só metade, você espera, se povo, tá falando, não, gasta para trabalhar, já começa a fazer, se dinheiro que se tira, tá, obra já para, algum custo. Agora tá fazendo um dinheiro que nunca mais acaba. Você tá comprando um hospital. Você tá comprando um avião. E não também, você tá falando, desde 2000 e tal, Mas nu sta ben poi voo diretu pa Merka. Si sai bo ka sta konsigi, kala boka nton, fika ketu. Gen dja nu foba, nu ka ta pode tene avion. Ser pulitikus oji en dia, es ka sta ser klaru ku povu, nha manu. Es ka sta ben na bo pa e fla-nu, povu, nhos odja, é si, é si, é sabi. Weli, nu ten un mayor li si na East Providence, N gosta del dimas. Na tenpu si no, sabe kuzê ki el faze? Daniel E ben na Silva. públiku, e ben na públiku el fla si, gentis, Mo ki nu se sta nomi? faze. N ka se se nomi, pamodi eu António ki N odja na Facebook. Brasileiro, acho eu, Daniel Silva. os. Oia, di, di, di East Providence? Sim, está ele, sim, ele está sendo tudo. Um alto! Yo, ele Alto, tá. basof, É, pá, basof. jovem. Ele, ele é Jovem, nice, tudo eu lá. gostei. Nha mano, mi- a mi é ser fã, você pamodi. A minha ser fã também. É ta fala assim, Alex, burua N ka, ka compodo pamodi kel-li, kel-li, kel outro. Mas só dinheiro mesmo ta pega nel. El ta fla-u, Alex, inda nu ka txiga la, pamodi el, el si no ben, kel si nos tornos, el ke ben fla, el bai na live, el fla, gentis, ka nhos fadiga, makina dja kebra-nu, mal tudu kuza, o dretu o mariadu, el ta fla-u, el ta da povu informason kuzê ki sta pasa, el ta mostra, el ta firma, el ta poi. Anos gó na Kau Verde é modi? Kau Verde si, N ta ben, N ta fla-u, Alex. Dia tal i tal avion ta ba Merka. Ok, no, no, no problem, ka ten problema, pode. Mano, kuza ta da eradu. Es ka ten umildadi pa e ben na, na social media pa fla, gentis, nu promete avion, ma infilismenti kontratu, kel-li, kel otu, ka da. Bu sabe kuza ku papia di si li i xa-m faze pamodi bu abri menti, bu pô-m lánpida na kabésa gósi li. Nton, N sa ta ben pidi Ulisses Correia Silva, N sa pidi-u favor pa bu ben justifika-nu pamodi ki ka ka fazedu voo 31, ka fazedu voo onti dia 31 di marsu. Favor ki N ta pidi-u, Ulisses, ben splika-nu pamodi nha nhu faze-l na tilivizon, nhos faze publisidadi, nu kre sabe pamodi ki ka ovi voo 31 di maiu. Kual é prubléma? Kuzê ki kontese? Ben splika-nu ma nu kre sabe. Es ka Ok? ta ben, manu. E, e, bu ten ki ten bastanti umildadi pa bu ser un, un ómi di Deus. N ta fla si, pa bu ser un ómi di Deus, pa óra ki bu promete, ma, manu, ten un kuza, palavra ten power. Deus faze mundu sô ku palavra. Deus Ka, ka po, faze mundu ku ka se mon. pulítika, ka nos Entende? pulítika, É nos kel-la ki N ta fla-u. Óra ku bu fla si, óra ku bu fla, N ta da nhos avion, bu ka konsigi. Da kara! Ami kel-li ki N ta fla, si bu da kara, ma povu ta gosta di bo. Ma el ta fla, é un ómi sériu. Bu ta fla, no, anos ma kuzê ki el ta punu na kabésa, ma es es ka spertu. El ta punu na kabésa ma el, el faze pur tudu, ma el ta ben. El ta, anos dja nu ka sabe si é verdadi ô mintira, nu ka sabe si el faze-l pa kanpanha ô no. Ma kontantu, se ben ki el fla si povu, nu promete kel-li, nu ka konsigi pamodi kel-li ki el sta ta pasa, nu tene un prubléma na kel ária li, nu kel-li kel otu, ma nu nu sta ta tenta rizolve. Ma nen kel-li, nen kel-li es ka ta Ah, faze. mas kel-li gó é fresku, mo. No, this is a fresh one, man. Kel-li ka sa ben fika. Kel-li ka sa ben fika sima kel avion. Ki, N ka se si tu ta lenbra, Alex, ki xinta kantu kampa i vot i kuza pasa. Eleison Eleison. pasa, nu koi avion, mas kel-li ka ten mas, nha mano. É, avion ki leba Dizem, vitória. Nton, ok, ami, man. Ami, ami unu kuza ki N sa fla tudu kauverdianu, ami N ten un kuza ku mi, ami N ka ta fla ningen na ken ki ta vota, ma N ta fla tudu algen, nu ten ki ser konsienti, nu abri menti, ami é kontra pesoas ki ta diminui Francisco se kapasidadi, ta diminui, ta txoma ma el é kaná, ma se se, manu ten un kuza ki N ke fla onti N bai, deprimi-tem, povu kauverdianu, nhos ka sta kustumadu ku un pulitiku umildi i sinseru. Un ómi sima Francisco umildi la, pesoas ta kumesa ta indjutu-l. Manu, sima algen é umildi, es ta konfundi umildadi ku algen koitadu. Francisco é ka koitadu nau. El é umildi sin, ma el ten postura i el ten skóla. Ami N ta dimira algen ta txoma-l di buru, ta txoma-l di kel-li, ta txoma-l di kel-la, ma es sta dodu. Abo dje dje ben dje fla-u, N ta pui kel-li 500 kontu, N ta pui kel-la 5 kontu. Inda dje splika-u undi ki es ta panha dinheru. Dja fome ta diminui i studu oi abos omi perguntadu anho kel hospital la pamodi kuze ki pasa na telejornal sta la no nu sta na studio bo abo mola nton ele ka ta fai exami o. Não, é faz, não, é faz estudo, é 10, é, é, é 5 anos de estudo, é deve ter mais. Mano, então ele está mais que, ele estuda mais que doutor. Doutor pelo menos estuda 10 anos de escolaridade. Ele, ele só estuda, ele quer fazer exame, então, ele quer fazer prova. Ah, bom, então você estuda aqui. Ué, mas que eu conheço. Bom, canto que é flan. Dja ten 5 anu ta faze un studu. Bon, ami N ka sai kantu anu ta toma pa faze un studu, ma. Man, é estudu, é estudu, é se na estudu, é estudu. Bon, pa ser un ileison 17 di maiu ta txiga, inda sta na faze estudu pa pô na Ok, avion pa ah, ben. ok, bo sta inda sta na estudu, ma ok, eli. Nton forsa la meu, thank you pa bu kolaborason. Txau, txau, nha manu. Ok, Fika valeu. dretu nton. Thank you, thank Valeu. you. Txau, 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 txau. txau, txau. Gente, sima N sa fla nhos, sima, sima N sa fla nhos, gentis, nos tudu tene konsiénsia di situason ki nu sa pasa. Tudu algen sta sufri, tudu algen sta dizorientadu, sta baradjadu, barbaridu. Nton, nos Francisco Carvalho é úniku soluson ki nu ten di nu muda es siklu di disgrasa i di dizusperu di kabuverdianu. Purki Ulisses ka rispeta-nu nen na, na fin di mandatu. E promete, e kontinua, e insi, e ta promete-nu voo ti dia 16 di maiu. 16 di maiu inda Ulisses ta fla ten voo. N sta xintadu ta spera si avion ta xinta 16 di maiu, sima fazeba na kel anu ki avion xinta, ileison tirmina, avion sai madrugada. N kre odja si Ulisses Correia Silva kre e poi Ambrosina na live. E, e pa Ambrosina, Ambrosina pa Es es ta faze doutoramento antes de es faze hospital. Gente, vídeo ia ser na fim. Ambrosina, otu dia N ta poi Ambrosina, N ta traze N gosta di Ambrosina, Ambrosina é nice pessoa. Ambrosina é di nos, gente. Ka nhos atakan Ambrosina, ma Ambrosina é di nos. Ambrosina é nos, é, é nos menininha di odju. Nu gosta del. Ambrosina é di nos. Ele, ele, ele é fiel a povo. É di fogo, é fiel a povo. Então, kuzê ki N ta fla nhos, gente? E nos nu ten ki ten soluson. Nhos ke fika ku Luís Correia Silva? Nhos ke kontinua ku Luís Correia Silva? Nu ta odja, dia 16 di maiu, avion ka pode atera na Kabu Verdi. Pa tudu algen faze manifestason pa ka ten ninhun avion pa ba atera na Kabu Verdi. Nu kre odja si Ulisses ta podu avion ta atera 16 di maiu. 16 di maiu nu kre odja si avion ta atera. Nton, gentis, N ta deseja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you, thank you, thank you. Nhos konpartilha es vídiu li ki pa txiga na más algen, purki Kabu Verdi sta na nos mon. 17 di maiu nu ta ntrega Francisco Carvalho Cabo Verde. Viva Cabo Verde para todos, viva Francisco Carvalho, viva a diáspora americana, viva a diáspora de Europa, viva a diáspora de continente africano, viva povo de Cabo Verde, viva nossa família, viva que tudo alguém que sofre, que morre por causa de nós, que gosta de nós é Cabo Verde, que vai luta para a independência. Viva Cabral! Viva Cabral! Viva nos combatentes! Viva tudo alguém que dá amor, que dá vida para Cabo Verde! Viva PAICV! Viva Francisco Carvalho! Primeiro-Ministro 2026, 17 de maio. Thank you, thank you, thank you, thank you. Deus ku nós. Nhos compartilha, gente. É um trabalho de nós tudo, ok? Tchau, tchau. Deus ku nós. Tchau, tchau.